Թեւերս բացելով, առանց վախի ճախրում եմ խոստումներիդ առկայ, հաւատում եմ, խաղաղեցնում ես ինձ, ուժերս նորոգում ես, Աստուած Էմմանուէլ, քո գրկում եմ ես։ Ալելույա։ Սիրելի եկեղեցի, ձեռքդ բարձրացուր։ Գործնական քայլ ըրէ։ Թող դժոխքը, թող քու անձը տեսնէ, որ դուն որու կը վստահիս։ Բարձրացուր ձեռքդ, մի ամչնար, մի քաշուիր։ Ալելույա։ Այն ձեռքը, որ դուն կը քաշուիս վեր հանելու, անի Աստուածը ստեղծեր է։ Մի ամչնար իրեն համար վեր հանելու։ Բարձրացուր եւ ըսէ. «Վստահում եմ քեզ, Տէր»։ Ալելույա։ Միակ մեր վստահութեան վայրը։ Եւ չեմ հոգնի, կը քայլեմ, չեմ սայթաքի։ Ալելույա։ Մեր հոգիով հռչակէ։ Բարձրացնում թեւերս, կը վազեմ եւ չեմ հոգնի, կը քայլեմ, չեմ սայթաքի։ Ալելույա։ Կը քայլեմ, չեմ սայթաքի։ Օ, կը քայլեմ, կը քայլեմ, չեմ սայթաքի։ Կը քայլեմ, չեմ սայթաքի։ Քեզ հետ թեւերս բացելով, առանց վախի ճախրում եմ խոստումներիդ առկայ։ Այո, Տէր։ Ալելույա։ Խաղաղեցնում ես ինձ, ուժերս նորոգում ես, Աստուած Էմմանուէլ, քո գրկում եմ ես, թեւերս բացելով։ Առանց վախի ճախրում եմ խոստումներիդ առկայ։ Հաւատում եմ, խաղաղեցնում ես ինձ, ուժերս նորոգում ես, Աստուած Էմմանուէլ։ Ալելույա։ Աստուած Էմմանուէլ։ Աստուած Էմմանուէլ, որ ամէն ատեն, ամէն ժամ մեր հետն ես, Տէր։ Այո, մենք մեր ձեռքերը վեր կը բարձրացնենք, հակառակ ամէն իրավիճակի, հակառակ ամէն պրոբլեմներու։ Մենք մեր ձեռքերը վեր կը բարձրացնենք եւ քեզի կը վստահինք։ Ալելույա։ Մենք կը վստահինք մեր ամենակարող Աստծո, հակառակ ամէն իրավիճակի, հակառակ ամէն նեղութիւններու, հակառակ ամէն մարտահրաւէրներու, որովհետեւ գիտենք, որ ով է մեր կռնակը կեցող Աստուածը։ Ալելույա։ Մեր կռնակը կեցող Աստուածը այն Աստուածն է, որ երկինքը եւ երկիրը իր մէկ խօսքով ստեղծեց։ Մենք մեր ձեռքերը կը բարձրացնենք եւ կ'ըսենք. «Տէր, մենք քեզի կը վստահինք, որովհետեւ դուն մեր ուժերը կը նորոգես»։ Սիրելիս, բարձրացուր ձեռքդ։ Հիմա ինչ որ իրավիճակի մէջ ես, ինչ որ կայ պրոբլեմ կեանքիդ մէջ, որեւէ մէկ պրոբլեմդ թող արգելք չի կենայ, որ դուն հոգիդ մէջ կամ ֆիզիկական ձեռքերդ վեր բարձրացնես։ Լսէ, պրոբլեմները կու գան կ'երթան։ Պրոբլեմները մնայուն չեն։ Ալելույա։ Ցաւերը մնայուն չեն։ Հիւանդութիւնները մնայուն չեն։ Մէկ բան որ կը մնայ յաւիտեան, այն ալ մեր Աստուածը։ Ամէն ինչ աղբամար է։ Լսէ, դժոխքը կը տեսնայ հիմա քու վիճակդ։ Հիմա եթէ դժոխքը տեսնէ, որ դուն յուսահատ նստեր ես, այնպէս այն պրոբլեմներուն պատճառով դուն կեցեր ես Աստծո գահին առջեւ անճար վիճակով, կ'ըսէ. «Այո, մենք հասանք մեր մուրազին։ Այո, հասանք մենք մեր ուզածին»։ Բայց երբ որ դուն, ալելույա, անտեսես ամէն վիճակ, լսէ, անտեսես ամէն զգացում, որ քեզի կը ցաւցնէ կոր։ Օ, Տիրոջ հոգին հոս է, ընդունի՛ր։ Անտեսես ամէն արցունք, որ կայ քու աչքիդ վրայ։ Դուն լաս, բայց անտեսես։ Եւ ըսես. «Հայր, ես եկեր եմ կը մեծարեմ քեզի, որովհետեւ դուն աւելի իրական ես, եւ դուն ողջ ես, եւ դուն արժանի ես, որ հակառակ ամէն ինչի փառաբանեմ քեզի։ Հակառակ ամէն բանի մեծարեմ քեզի։ Հակառակ ամէն ինչի երկրպագեմ քեզի»։ Քու սրտէդ ասի խօսիր, սիրելիս։ Այո, ալէլուիա։ Այդ ամէն փոթորիկիդ մէջ, այդ ամէն տակնուվրայութեանդ մէջ, ինքը այնպէս քեզի կը խաղաղեցնէ։ Կը խնդրեմ աչքերդ գոցես, Տիրոջ ներկայութեան մէջ ըլլաս։ Խաղաղութիւնը ընդունիր, սէրը ընդունիր։ Այո, ալէլուիա։ Հաւատքով երգէ, հաճիս։ Երգեմ ըսելով մի երգեր։ Թեւերս բացելով, առանց վախի ճախրում եմ խոստումներիդ առկայ։ Խաղաղեցնում ես ինձ, ուժերս նորոգում ես, Աստուած Էմմանուէլ, քո գտնվում եմ ես, թեւերս բացելով, Ալէլուիա։ Արքայ, ով Հայր, ով Աբբա Հայր, ով մեր Հայրը, ով մեր Ստեղծիչը, փառք քեզ, փառք քեզ, որ ամօթ չես սեպած մեզի պէս ժողովուրդին Աստուած ըլլալու։ Երանի մեզի, ով Հայր։ Առանց վախի մենք կ'երթանք հակառակ ամէն մարտահրաւէրներու, որովհետեւ, Հայր, մենք կը հաւատանք քո խոստումներուն, որովհետեւ դուն գերեզմանը պարապ է, Հայր։ Ով Նազովրեցի Քրիստոս, քու գերեզմանը պարապ է։ Մենք փուճ Աստծոյ չենք հաւատար։ Մենք կը հաւատանք ողջ Աստծոյ։ Առանց վախի ճախրենք, վեր կ'ելլենք, կը բարձրանանք ամէն իրավիճակներէ, որովհետեւ քու խոստումներուն կը հաւատանք, որովհետեւ դու մեր մէջն ես, որովհետեւ դու մեր հետն ես։ Թէեւ մահուան շուքի ձորին մէջէն ալ անցնինք, դու մեր հետն ես։ Թէեւ կրակի մէջէն ալ անցնինք, դու մեր հետն ես, ով մեր Աբբա Հայրը։ Ալէլուիա։ Թէեւ ջուրերէն անցնինք, թէ դու մեր հետն ես, եւ մենք չենք ընկղմիր։ Թէեւ կրակէն անցնինք, բոցը մեզի չ'այրեր։ Ով արդար Աստուած։ Ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, քո հայրութեան համար, որ այս վայրի մէջն է։ Սիրելիս, ընդունիր, կը խնդրեմ աչքերդ գոցես։ Ընդունիր հիմա Աստծոյ հայրութիւնը։ Աստծոյ հայրութիւնը։ Ալէլուիա։ Աստուած Աստուած է եւ նաեւ քո հայրն է։ Ով Աբբա Հայր, կը խաղաղեցնես, կը հանդարտեցնես քո ժողովուրդին սիրտը, միտքը, ջիղերը։ Շնորհակալ ենք։ Շնորհակալ ենք։ Իմ Աստուած, Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, որ հոս գտնուող եւ մեզի դիտողներուն ամէն մէկ անձ, հիմա, ով որ մխիթարութեան կարիք ունի, Հայր, մխիթարես։ Ով որ բժշկութեան կարիք ունի, բժշկես։ Ով որ վերականգնման կարիք ունի, վերականգնես։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Ալէլուիա։ Ընդունիր Տիրոջ բժշկութիւնը։ Ընդունիր Տիրոջ զօրութիւնը։ Ուր որ Տիրոջ հոգին կայ, հոն կայ ազատութիւն։ Ուր որ Տիրոջ հոգին կայ, հոն կայ կեանք։ Քրիստոսին մեռելներէն յարուցանողի հոգին, կեանքի հոգին, ուր որ գայ, հոն յարութիւն կու տայ։ Եւ այսօր այն հոգին մեր մէջն է։ Եւ այսօր այն հոգին այս վայրի մէջ է։ Եթէ որեւէ մէկ անհաւատութիւն կայ, թող պապանձուի եւ հեռանայ աս վայրէն Յիսուսի անունով։ Մենք կը հակառակուինք ամէն անհաւատութեան ոգիին, որ կու գայ կործանելու, գողնալու Աստուծոյ ժողովուրդին օրհնութիւնները Յիսուսի անունով։ Ալէլուիա։ Ուր որ Տիրոջ հոգին կայ, հոն կայ կեանք, հոն կայ հրաշքներ, հոն կայ նշաններ, հոն կայ բժշկութիւն, հոն կայ ազատագրում։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, քո բժշկութեան համար։ Հոս մարդիկ կան, որոնք հիմա իրենց մարմնին մէջ բժշկութիւն կը ստանան։ Կը խնդրեմ, սիրտդ լաւ բանաս հիմա եւ ականջներդ լաւ բանաս, հոգիդ։ Հոս մարդիկ կան, որոնք հիմա իրենք գերբնական բժշկութիւն կը ստանան, գերբնական, որուն համար աղօթեր են, գերբնական բժշկութիւն կը ստանան, որ նոյնիսկ բժիշկները ըսեր են կրնայ ըլլալ ըլլայ կամ չըլլայ, գերբնական բժշկութիւն կը ստանայ եւ կը վկայես։ Եւ կը վկայես։ Եւ նոյնիսկ բժիշկները կը զարմանան եւ կ'ըսեն, ասի հրաշք է։ Հոս գտնուող կամ մեզի դիտողներուն մէջ անձեր կան, որոնք հիմա մարմնային, ոչ թէ հոգիի, այլ մարմնային, ֆիզիքական բժշկութիւն կը ստանան։ Եթէ դուն քու տեղ մը ցաւ ունիս, պրոբլեմ ունիս, ընդունիր ասիկա։ Վերցուր, քուկդ դարձուր։ Ալէլուիա։ Մարդիկ կան, որոնք կ'անտեսեն նոյնիսկ իրենց մարմնի մէջ պզտիկ ցաւը։ Տէրը կ'ըսէ, մի անտեսեր այդ մանրուք ցաւը, այդ մանրուքին համար ընդունիր բժշկութիւնդ։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Կեանք պարգեւող Աստուած։ Կեանք պարգեւող Աստուած, որ կը կենդանացնէ եւ կեանք կու տայ քու չորցած, քու մեռած բջիջներուդ։ Ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, Հայր։ Մեռած, չորցած Ղազարոսին յարութիւն տուող Աստուած։ Նոյն Աստուածն է, որ հիմա կը բժշկէ քու բջիջներդ։ Ով որ ջիղի պրոբլեմ ունի, հիմա կը ստանայ բժշկութիւն, թող գայ բժշկութիւն Յիսուսի անունով։ Ով որ մկանային բժշկութիւն, հիւանդութիւն ունի, թող գայ բժշկութիւն Յիսուսի անունով։ Արեան ճնշում, քաղցկեղ, թող հեռանայ Յիսուսի անունով կը հրամայենք։ Չի կայ ոչ մէկ անուն հիւանդութեան, որ կարող ըլլայ կանգնիլ Քրիստոսի անուան առջեւ։ Ալէլուիա։ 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 Ոսկորի հիւանդութիւն, թող գայ բժշկութիւն ոսկորներու մէջ Յիսուսի անունով։ Եւ Տէրը կը բժշկէ հիմա։ Տէրը կը հպուի հիմա եւ կը բժշկէ։ Այն ինչ որ բժիշկները չկրցան, Տէրը հիմա կ'ընէ։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Եւ դուն ցնծութեամբ եւ ուրախութեամբ կը վկայես։ Զգացմունքային բժշկութիւն կը ստանան մարդիկ հիմա։ Ստացէք, ընդունէք։ Մարդոց, որոնց զգացումները տարիներէ ցաւի մէջ է, վիրաւորուած է, Յիսուսի անունով հիմա բժշկութիւն թող գայ։ Ալէլուիա։ Ով փառահեղ Աստուած, ով կեանքի Աստուած, կը մեծարենք քեզի, Տէր։ Ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, Հայր, աս վայրի մէջ։ Ես իմ անձը կը խոնարհեցնեմ քու առջեւ, Տէր, եւ կ'ըսեմ, ոչինչ եմ առանց քեզի, եւ բան մը չեմ գիտեր առանց քեզի։ Ըրէ եւ խօսիր այն ինչ որ կ'ուզես, ով Ալֆա եւ ով Օմեգա։ Ալէլուիա։ Այսօր կոյրերը կը տեսնեն, խուլերը կը լսեն, կաղերը կը քալեն, յուսահատները յոյսով կը լեցուին Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ալէլուիա։ Կեանքի Աստուած, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես։ Ով կապուածներ, ազատ արձակուէք Յիսուսի անունով։ Ազատ արձակուէք Յիսուսի անունով։ Ես կը հռչակեմ Յիսուսի անունով, որ հոս ամէն մէկ եկող, ինչպէս որ եկաւ, այդպէս պիտի երթայ։ Պիտի երթայ նորոգուած, հաւատքով լեցուն, յոյսով լեցուն, կեանքով լեցուն։ Կը հռչակեմ Յիսուսի անունով, որ իմ բերնէն ելած խօսքը ինծի պարապի ետ չի դառնար, հապա կը բերէ հազարապատիկ պտուղ, տասնապատիկ պտուղ, յաւիտենութեան մէջ եւ այս աշխարհի մէջ, որովհետեւ մեր Աստուած կեանքի եւ յաղթանակի Աստուած է։ Հալելույա։ Ամբողջ հոգիովդ ծափ տուր Աստծոյ։ Ամբողջ հոգիովդ ծափ տուր։ Ըսի ամբողջ հոգիովդ է։ Ծափ տուր։ Հալելույա։ Հալելույա։ Փառք քեզ, Հայր։ Փառք քեզ։ Ամէն։ Մեր Աստուած շատ քաղցր է։ Մեր Աստուած շատ լաւն է։ Նստիր իր քաղցր ներկայութեան մէջ։ Հալելույա։ Շնորհակալ եմ, փառաբանութեան խումբ։ Աստուած օրհնէ։ Հալելույա։ Ո՞վ ուրախ է։ Իրական ուրախ ես։ Մեր Աստուած ուրախութեան Աստուած է։ Մեր Աստուած կեանքի Աստուած է։ Այն Աստուած, որ մեռելները յարուցանող Աստուածը քու մէջն է։ Ես շատ ուրախ եմ։ Այսօրուայ խօսքով ես շատ թարմութիւն ստացեր եմ եւ կը հաւատամ այդ թարմութիւնը դուն ալ կը ստանաս։ Մենք այսօր պիտի խօսինք հաշիւներու մասին։ Ֆինանսական հաշիւի մասին չէ, դրամի հաշիւի մասին չէ, աշխարհի հաշիւներու չէ, այլ Աստծոյ հաշիւներու մասին։ Ի՞նչն է Աստծոյ հաշիւը։ Կեդրոնացեր ես, չէ՞։ Ի՞նչն է Աստծոյ հաշիւը։ Ի՞նչն է Աստծոյ հաշիւները։ Աստծոյ հաշիւներէն մէկ հատ հիմա պիտի ըսեմ։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ մէկը 1000, իսկ երկուքը 10,000։ Բայց մենք մեր լոճիկով մէկը 1000, երկուքը 2000։ Բայց Աստծոյ հաշիւները ուրիշ են։ Աստծոյ քով ամէն հաշիւները ուրիշ են։ Աստծոյ քով չի կայ մէկ առաւել մէկ հաւասար է երկու։ Այո, ֆիզիքականով, այո։ Մենք թուաբանութեան մէջ կ'ընենք մէկ առաւել մէկ հաւասար է երկու։ Բայց Աստծոյ հաշիւները, Աստուածաշունչին հաշիւները լման տարբեր են։ Այսօրուայ քարոզը այսպէս վերնագրեր եմ. Աստծոյ հաշիւները ուրիշ են, քու հաշիւներդ ուրիշ են։ Կ'ուզեմ կեդրոնանաս եւ քու կեանքիդ ամէն բնագաւառները աչքիդ առջեւ բերես։ Չեմ ուզեր միայն դիտես, նայիս, կեդրոնացիր եւ ամէն բնագաւառ, ինչ որ պրոբլեմ ունիս, ինչ որ դժուարութիւն ունիս, ամէնը բեր քու աչքիդ առջեւ այսօրուայ քարոզին մէջ, հաճիս, կը խնդրեմ։ Առաջին Կորնթացիս 1:27-ը նայ ինչ կ'ըսէ։ Առաջին, Աստծոյ հաշիւի տարբերութիւնը։ Մենք շատ համար պիտի կարդանք այսօր, կ'ուզեմ աչքերդ, ականջներդ լաւ բանաս։ Նայ ինչ կ'ըսէ։ Առաջին Կորնթացիս 1:27-էն 29։ Բայց Աստուած աշխարհիս յիմարները ընտրեց, որպէսզի ամօթով ընէ իմաստունները։ Եւ աշխարհիս տկարները ընտրեց, որպէսզի ամօթով ընէ զօրաւորները։ Ի՞նչ կ'ըսէ Աստուածաշունչը։ Աստուած աշխարհին յիմարները ընտրեց, որպէսզի ամօթով ընէ իմաստուններուն, եւ Աստուած աշխարհին տկարները ընտրեց, որպէսզի ամօթով դնէ, ամօթով ընէ աշխարհի զօրաւորներուն։ Այսօր մեր Աստուած, մենք կ'ըսենք, որ ինքը զօրութեան Աստուած է։ Ինքը զօրաւոր Աստուած է եւ ինքը զօրաւորներու Աստուած է։ Կ'ըսենք, չէ՞։ Աստուած զօրաւորներու Աստուած է։ Բայց երբ որ մենք կ'ըսենք Աստուած զօրաւորներու Աստուած է, ատի չէ, որ Աստուած տկարներուն կ'անտեսէ։ Աստուած տկարներուն կ'ընտրէ եւ կը դարձնէ զօրաւորներ։ Աստծոյ հաշիւը լման ուրիշ է։ Եթէ դուն հիմա կեանքիդ մէջ կը զգաս անարգուած, անպատուուած, մերժուած, բանի մը կարող չես, տկար, ինչ ըսեմ, յուսահատ, ուրիշներէն կը նայիս յոյս կայ, բայց քեզմէ յոյս չի կայ։ Կը տեսնես միւսին կեանքի մէջ յաջողութիւն կայ, քու կեանքիդ մէջ յաջողութիւն չի կայ։ Եւ դուն կը տեսնես եւ քեզի մտքեր կու գան, որ դուն տկար ես, որ դուն մինակ ես, որ դուն զօրաւոր չես, ատի զօրաւոր է, նայիր, ինչ իմաստութիւն ունի, շատ լաւ գաղափարներ ունի, զօրաւոր է, պտղաբեր է, բայց դուն քեզի կը տեսնես ձախողակ, դուն քեզի կը տեսնես տկար, դուն քեզի կը տեսնես ոչ իմաստուն, ուղղակի աս համարը, դուն քեզի կը տեսնես ոչ հանճարեղ, ատի թող չի ձգէ այդ ամէնը եւ այդ ամէն իրավիճակները, որ իրական կրնայ ըլլալ դուն իրական հանճարեղ չես։ Հետս էք, չէ՞։ Իրական կրնայ ըլլալ դուն իմաստուն չես այնչափ, ինչպէս որ դէմինը։ Կրնայ իրական դուն տկար ես, քան դէմինը։ Ես չեմ ըսեր, որ միայն այդ խաբուածութիւնը, որ Սատանան մեզի կը խաբէ եւ կ'ըսէ, նայէ, դուն տկար ես, մինչ դուն զօրաւոր ես։ Իրական տկարութիւններ ունիս, իրական այդ իմաստութիւնը չունիս, երբեք թող այդ ամէն վիճակդ չի ձգէ, որ դուն աւելի կործանումի երթաս, հապա դուն վերցուր եւ ըսէ. «Աստուած իմ Աստուածն է, ինծի իմաստուն կը դարձնէ, իմ Աստուածն է», որովհետեւ կ'ըսէ, որ Աստուած ընտրեց աշխարհի տգէտները, որպէսզի ամօթով ընէ իմաստունները։ Երբ որ Յիսուս Քրիստոս եկաւ, ինչո՞ւ չհաւատացին, գիտե՞ս։ Որովհետեւ կը սպասէին մեծ թագաւոր։ Կը սպասէին փառահեղ թագաւոր, թագերով, կառքերով, ձիերով։ Գիտե՞ս, ատանկ կը սպասէին։ Բայց Աստուծոյ հաշիւները լման ուրիշ է։ Լման։ Այսօր Աստուած, երբ որ իր ժողովուրդը կանչեց, ինքը չի կանչեր, չ'ըսեր, նայէ մելը, ասի շատ իմաստուն է, եկուր, եկուր, ինծի իմաստուններ պէտք է։ Նայէ, ասի շատ զօրաւոր է, ինծի զօրաւորներ պէտք է, եկուր։ Աստուած գիտես ինչ կ'ըսէ, կ'ըսէ, ինծի տկարները պէտք է, որ իմ զօրութիւնս իր մէջ դնեն, որ իմ զօրութիւնովս զօրանայ։ Այսօր աշխարհին անարգածը Աստուած կը պատուէ։ Այսօր աշխարհին թափածը Աստուած կ'ընտրէ։ Այսօր աշխարհին նետածը Աստուած փաթթուկով իրեն կը վերականգնէ։ Այսօր այն մարդիկ, եթէ դուն այն մարդոցմէ մէկն ես, որ անարգուած ես, եւ դուն աղբանոցի մէջ ես, ֆիզիքական չէ, այլ հոգիով, ամէն ինչով, Աստուած կը բարձրացնէ քեզի։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են, աշխարհի հաշիւները ուրիշ են։ Ամէն։ Կեանքիդ մէջ ինչ որ խնդիր ունիս։ Հիմա մենք պիտի գանք կէտերով։ Նայիր, առաջինը, հիւանդութիւն։ Ինչ բնագաւառի մէջ որ դուն ֆիզիքական հիւանդութիւն ունիս, բժիշկներուն հաշիւը ուրիշ է, Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Թող ասի մարգարէական ըլլայ։ Եթէ դուն առողջ ես, ասիկա վերցուր եւ տար ուրիշին, գնա ուրիշին տուր։ Գնա ուրիշին տուր եւ ըսէ։ Ուրիշին տուրով, այսինքն հիւանդ, եթէ գիտես մէկը, գնա իրեն ըսէ, սիրելիս, նայիր, աշխարհի հաշիւը ուրիշ է, Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Քու բժիշկներուդ հաշիւը ուրիշ է, Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Յիշեցէք ամուլ կինին, արիւնահոսող կինին, կը ներէք, արիւնահոսող կինին։ Յիշեցէք Ղազարոսին։ Չորս օրուայ մեռեր էր։ Չորս օրուայ մեռած Ղազարոսը գնաց Յիսուս յարութիւն տուաւ։ Իր հաշիւը ուրիշ էր։ Մարիամը եւ Մարթան հաշիւ կ'ընէին, որ ինչպէս պիտի թաղեն, ինչ պիտի ընեն, ինչ պիտի ընենք։ Եկաւ Յիսուսը, Յիսուսը գիտէ որ ուր կ'երթայ կոր, Յիսուս կ'երթայ կոր, գիտէ որ իր հաշիւները ուրիշ են, իրենց հաշիւը ուրիշ է։ Գնաց մտաւ, Մարիամ ըսաւ. «Վարդապետ, եթէ հոս ըլլայիր, չէր մեռներ իմ եղբայրը»։ Յիսուս հոն տեղը մէկ հատ այդպէս պատասխանեց, կարծես թէ իրեն պիտի ըսէր. «Մարիամ, իմ հաշիւս ուրիշ է, ձեր հաշիւը ուրիշ է։ Ես իրեն յարութիւն տալու եկեր եմ»։ Ինչ որ հիւանդութիւն ունիս, սիրելիս, Աստուած բժշկող Աստուած է։ Աստուած այն Աստուածը չէ, որ քեզի կը ձգէ այս աշխարհի հաշիւներու մէջ։ Ինքը քեզի կը բարձրացնէ այս աշխարհի հաշիւներէն։ Դուռը զարկ, իմ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Ես չեմ ընդունիր այս աշխարհի հաշիւը։ Կը հասկնա՞ք հաշիւը, չէ՞։ Դրամ չի կարծէք։ Եկէք բանանք Ծննդոց 18-ը, 10-էն 14։ Տէրը, հիմա հոս մենք պիտի խօսինք որու մասին։ Աբրահամին եւ Սարային մասին։ Աբրահամը եւ Սարան, ով գիտէ պատմութիւնը, որոնք իրենք ամուլ էին եւ պզտիկ չէին ունենար։ Տէրը ըսաւ, հոս տեղը Աստուած եկաւ Աբրահամին եւ Սարային քով, որ Աբրահամին եւ Սարային տարիներէ հաշիւնին ինչ էր, որ իրենք վերջ զաւակ պիտի չունենան։ Աստուած եկաւ, իրենց ամէն հաշիւները իրար խառնեց։ Եւ ըսաւ. «Գալ տարի անշուշտ քեզի պիտի դառնամ, եւ ահա քու կինդ Սարա որդի մը պիտի ունենայ»։ Աս մարդիկը 100 տարի ապրեր են, համոզուեր են, որ իրենք այլեւս զաւակ պիտի չունենան։ Բանի մը հետ գացեր են, խալաս։ Աստուած եկաւ, այցելեց եւ ամէն հաշիւը փոխեց։ Ըսաւ. «Քու կինդ Սարա որդի մը պիտի ունենայ»։ Սարա մտիկ կ'ընէր վրանին դրանը մէջ, որ անոր ետեւն էր։ Աբրահամ ու Սարա ծերացած էին ու օրերնին անցուցած, եւ Սարայէն պակսած էր կանանց օրէնքի մէջ ըլլալը։ Սարա իր մտքին մէջ խնդաց ըսելով։ Սարան գիտե՞ս ինչու խնդաց։ Որովհետեւ ինքը գիտէր քանի տարեկան էր, եւ ինքը գիտէր, որ իր կանացիութեան ամէն ինչերը ժամանակը վերջացեր էր, եւ այլեւս ինչպէս լոժիքով, ինքը ինչպէս պզտիկ պիտի ունենայ, ինքը ինչպէս յղի պիտի ըլլայ։ Իր հաշիւները լման ուրիշ էր։ Բայց Աստուած այն ամէն խաւար հաշիւին վրայ ինքը կու գայ մէկ հատ լուսոյ հաշիւ մը կը դնէ։ Նայէ ինչ ըսաւ։ Սարա իր մտքի մէջ խնդաց. «Ես պարաւնալէս ետք զուարճութիւն պիտի ունենամ, արդէն տէրս ալ ծերացած է»։ Եւ Տէրը ըսաւ Աբրահամին. «Սարան ինչո՞ւ խնդաց, ըսելով. "Միթէ ես իրաւցնէ պիտի ծնանիմ, որ պարաւցեր եմ"»։ Նայէ ինչ ըսաւ Աստուած։ Տէրոջը առջեւ դժուարին բան կա՞յ արդեօք։ Տէրոջը առջեւ դժուարին բան կա՞յ արդեօք։ Այսինքն Աստուած ըսաւ, որ արդեօք ես հաշիւները չեմ կրնար փոխել։ Արդեօք այդ ամէն ինչը, որ բժիշկները ըսեր էին, դուն 100 տարեկան ես, ֆիզիքը կ'ըսէ, որ 100 տարեկանէն վեր մէկը պզտիկ չի բերեր, արդեօք ես այդ հաշիւները չեմ կրնար փոխել, ով Աբրահամ եւ ով Սարա։ Այսօր Աստուած քեզի կ'ուղղէ կոր։ Քու վիճակիդ մէջ։ Հիմա կրնայ դուն ամուլ չես, բայց քու վիճակիդ մէջ, հիմա մենք պիտի գանք ուրիշ կէտեր ալ պիտի դնենք։ Քու վիճակիդ մէջ, արդեօք Աստուած չի կրնար հրաշք ընել։ Արդեօք Աստուած հաշիւները չի փոխեր, իրար չի խառներ։ Եթէ դուն ամուլ ես, մեզի դիտողներուն եւ հոս գտնուողներուն մէջ, արդեօք Աստուած այն ամէն բժիշկներուն տուած արդիւնքները, հաշիւները կը փոխէ, ինքը նոր հաշիւ կ'ընէ եւ դուն կը յղանաս եւ պզտիկ կ'ունենաս։ Արդեօք չի կրնար։ Մենք ողջ Աստծո կը ծառայենք, սիրելիս։ Մենք կենդանի Աստծո կը ծառայենք։ Այն Աստուած, որ դուն ծունկ կը ծռես իր առջեւ, ինքը ողջ է։ Եթէ բաներ չէ փոխուած կեանքիդ մէջ, եւ դուն ատոր պատճառով դուն այսպէս նստեր ես, յուսահատեր ես, մի յուսահատիր, թէեւ ժամանակ մը չի փոխուի, օրը պիտի գայ, պիտի փոխուի։ Մեր Աստուած արձան չէ, մեր Աստուած լսող, պատասխանող Աստուած է, բայց պարզապէս ամէն ինչի ժամանակը կայ։ Ամէն ինչի ժամանակը կայ։ Հալելույա։ Մարդիկ կան, որ կ'ըսեն. «Կեանքս քանդուեցաւ»։ Կան այդպիսի մարդիկ, կամ դուն կ'ըսես այսպիսի բառ մը, կամ ըսեր ես ասկէ առաջ. «Կեանքս քանդուեցաւ, աս մարդը կեանքս քանդեց, աս կինը կեանքս քանդեց, կեսուրս կեանքս քանդեց, տալս կեանքս քանդեց, չեմ գիտեր ինչը կեանքս քանդեց», չէ՞։ Որու որ գիտենք, ուր որ մտնեմ, աս բառը շատ հռչակաւոր է։ Իմ կեանքս աս մարդուն երեսէն մաշեցաւ։ Իմ կեանքս աս ինչին երեսէն մաշեցաւ։ Եթէ Յովսէփը, Աստուածաշունչի Յովսէփը, եթէ ըսէր եւ ինքը այս հոգիին տակ մտնէր, ինքը չէր ըլլար Յովսէփ։ Գիտես, որովհետեւ Յովսէփը գնաց բանտի մէջ, ծախուեցաւ, նախ բանտէն առաջ ծախուեցաւ, ետքը բանտ գնաց, ետքը ինչերու հանդիպեցաւ, եթէ պատմութիւնը չես գիտեր, հաճիս բաց կարդա։ Յովսէփը, եթէ ինքը գանգատող եւ ըսէր, մեղադրող ըլլար, որ ասոր պատճառով իմ կեանքս այսպէս եղաւ, ինքը հիմա Յովսէփին մասին մենք չէինք խօսեր։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, Յովսէփ ամէն տեղ Աստծոյ հաւատարիմ էր։ Եւ նաեւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ Աստուած ամէն տեղ Յովսէփին հետն էր։ Ինչո՞ւ գիտէք, որովհետեւ Յովսէփը մնաց Աստծոյ մէջ եւ ինքը երբեք չի մեղադրեց։ Որովհետեւ Յովսէփը գիտէր, որ Աստծոյ հաշիւը ուրիշ է եւ իրավիճակներուն հաշիւը ուրիշ է։ Եթէ դուն, իրական կ'ըսեմ, այդ մարդոցմէ ես, որ միշտ կը մեղադրես մէկումը, Աստուած քու տարիներուդ, այդ կորսուած տարիներուդ տեղը կու տայ։ Որու պատճառով որ քու կեանքդ մաշեցաւ, Աստուած ատոր կրկնակին կու տայ քեզի։ Նայէ ինչ կ'ըսէ։ Ծննդոց 50:20։ Յովսէփը ինքը այնպէս մնաց հաստատ մինչեւ վերջ հաւատարիմ, գիտնալով որ ամէն ինչ իր գլխուն եկաւ, պատէ պատ զարնուեցաւ աս մարդը, բանտերը մտաւ, բայց ինքը գիտէր ուր կ'երթար կոր, եւ ինքը կը վստահէր Աստծոյ հաշիւներուն, եւ ըսաւ. «Թէպէտ դուք ինծի դէմ չարութիւն խորհեցաք, բայց Աստուած զայն աղէկի դարձնել խորհեցաւ»։ Այսինքն, հոստեղը Յովսէփ ըսաւ. «Թէեւ դուք ինծի համար մահ ծրագրեցիք, բայց իմ Աստծոյ հաշիւները ուրիշ էր»։ Եւ իմ Աստուած ինծի օրհնեց։ Եւ այն տարիները, որ քու կեանքիդ մէջ թշնամին կերեր է, այն տարիները, որ իրական քու երիտասարդութիւնդ մաշեցաւ, քու ծնողիդ պատճառով, քու ամուսինիդ պատճառով, քու կինիդ պատճառով, քու ազգականներուդ պատճառով, իրական աս կեանքը, ասոնք իրական կեանքէ առնուած բաներ են, սիրելի ժողովուրդ։ Եթէ իրական գողցուեր է, եթէ դուն չի հաւատաս, որ Աստուած քեզի համար նորը ունի, դուն այդ եղած կործանումի մէջ կը մնաս։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են։ Մոռցիր ատ անցեալդ եւ մոռցիր ատ անոնք, որոնք քու կեանքդ մաշեցին, կեանքդ կերան, քու խօսքովդ, եւ վերցուր այս խօսքը, Յովէլ 2:25, որ Աստուած կը խոստանայ եւ կ'ըսէ. «Կրկին ձեզի պիտի տամ այն տարիներուն պտուղները, որ մարախը, ջորեակը, խարջինը եւ ամէն չոր թշնամին կերաւ ձեր կեանքը»։ Կրկին պիտի տամ։ Կրկինը ո՞ր մէկն է։ Կրկնակին։ Ես կրկնակի պիտի տամ, եւ նայ շարունակութիւնը ինչ կ'ըսէ. «Առատօրէն պիտի ուտէք ու կշտանաք, ու ձեր Տէր Աստուծոյ անունը պիտի օրհնէք, որ ձեզի համար հրաշքներ ըրաւ։ Իմ ժողովուրդս յաւիտեան պիտի չամչնայ»։ Եղբայրս, կրնա՞ս գալ աջիս։ Ի՞նչ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Որ իմ ժողովուրդս յաւիտեան պիտի չամչնայ։ Որչափ ալ վատ ըլլայ քու իրավիճակդ հիմա, որչափ ալ դուն տեսնես, որ քու կեանքդ կերան, քու երիտասարդութիւնդ մաշեցաւ, քու ամուսնութիւնդ կորսուեցաւ քու ամուսինիդ պատճառով, կեսուրիդ պատճառով, յատուկէն կը շեշտեմ, որ սիրելի ժողովուրդ, քու տալոջդ պատճառով, քու զոքանչիդ պատճառով, քու գործիդ տէրին պատճառով, բանի մը պատճառով քու կեանքդ մաշեցաւ, եւ դուն ամէն օր սուգի մէջ ես։ Աստուած պատրաստ է քու կեանքդ փոխելու, կրկնակի օրհնութիւն տալու, որովհետեւ իր հաշիւները ուրիշ են։ Որո՞ւ հաշիւներով կը նայիս քու կեանքիդ այսօր։ Որո՞ւ հաշիւներով կը նայիս, սիրելի ժողովուրդ, այսօր մէկ հատ արթնցիր։ Մէկ հատ աչքդ, ուղեղդ, մէկ հատ փոխէ, մէկ հատ բան ըրէ, format ըրէ մէկ հատ, աստուածային հաշիւները մտցուր։ Աստուած այն Աստուածը չէ, որ քեզի ուղարկեր եւ դուն այդպէս չարչարուիս եւ ատա չորցած մնաս։ Աստուած քեզի համար ունի լաւ ծրագիր։ Կ'ընդունիս այդ լաւ ծրագիրը կամ չես ընդունիր։ Հիմա կ'ըսես կ'ընդունիմ, չէ՞։ Բայց ընդունիլը միայն բառով չէ, ընդունիլը հաւատալով է։ Եթէ դուն կը հաւատաս, որ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է եւ քու հաշիւդ ուրիշ է, դուն կ'ընդունիս ատիկա։ Քու կեանքը չի կրնար նոյնը մնալ, սիրելի ժողովուրդ։ Ես իմ կեանքէս քեզի համարձակ կը վկայեմ։ Իմ կեանքի շատ բնագաւառներ, տարիներ նոյնն է։ Նոյնն էր։ Բայց օրը եկաւ, շատ բաներ փոխուեցաւ։ Շատ բաներ փոխուեցաւ, որովհետեւ ես կը հաւատայի, որ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ է։ Ես կը նայի իմ իրավիճակիս, կ'ըսէի, ինչ չհետաքրքրեր, իմ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է, բան մը պիտի ըլլայ։ Ես ձեզի չեմ գիտեր ինչպէս կրնամ ատիկա բացատրել, որ Աստուած այնպէս իրական է, որ ինքը այնպէս կը փոխէ, իր հաշիւները այնպէս տարբեր են։ Չի կայ իրավիճակ, որ չի փոխուիր։ Լսեցէք ինծի լաւ, չի կայ, մէկ հատ ինծի նայեցէք, չի կայ իրավիճակ, որ չի փոխուիր։ Ամէն մէկերդ աչքին կ'ուզեմ, որ նայիմ ժամերով, չի կայ իրավիճակ, չի փոխուիր։ Որչափ համոզուեր ես իրավիճակիդ։ Որչափ համոզուեր ես քու իրավիճակիդ հաշիւներուն, որ մէկ առաւել մէկ հաւասար է երկու։ Աստուծոյ հաշիւը մէկ առաւել մէկ հաւասար է 10,000։ Մէկը 1000, երկուքը 10,000 կը ջարդէ, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը։ Որո՞ւ հաշիւին հետն ես դուն։ Այսօրուան խօսքը մարգարէական է, բայց յանդիմանական է, լսէ, որո՞ւ հաշիւին հետն ես դուն։ Կը նայիս իրավիճակիդ, ըսես, հա, հա, սեպի դլլա։ Ի՞նչ ընենք, մարդ ենք։ Դու մարդ մըն ես, որ մէջը Տիրոջ հոգին կայ, պարզ մարդ չես։ Իր հաշիւները ուրիշ են, քու հաշիւներդ ուրիշ է։ Եթէ կ'ընդունիս իր հաշիւները, իր հաշիւները կու գան կեանքիդ մէջ։ Եթէ իր հաշիւները չես ընդունիր, չի գար կեանքիդ մէջ, որովհետեւ քու logic-դ մէկ առաւել մէկ հաւասար է երկու կ'ըսէ, բայց Սուրբ Հոգու logic ըսեմ, որ ինքը logic չունի, Սուրբ Հոգու հաշիւը 10 առաւել 10 հաւասար է միլիոն։ Ինչ ամօթ մեզի, եթէ մենք պիտի ըլլանք այն Աստուծոյ ժողովուրդը, որ մենք, ասանկ, տրտմութիւնով, տխրութիւնով, անփոփոխ կեանքով, լսէ, անփոփոխ կեանք որ կ'ըսեմ կոր, պայման չէ քու կեանքդ փոխուի։ Անփոփոխ անձդ, տարիներ անց մը նոյնը չի մնար, եթէ Յիսուսին հետն է։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են։ Այո, կ'ըսես ասոր։ Կ'ընդունիս Աստուծոյ հաշիւները։ Գիտես, Աստուծոյ հաշիւները հրաշքն է, որ կու գայ կեանքիդ մէջ։ Եկէք միասին բանանք Քիմ Թագաւորաց 17, 8-էն 16։ Հետս էք։ Հալելույա։ Logic-ով ի՞նչ կ'ըսէ իրավիճակը ֆինանսի պարագային։ Երբ որ մէկը ֆինանս չունի, կ'ըսէ շատցուր, որ աւելնայ։ Այո եւ ամէն, ասոր հակառակ չենք։ Աստուած իր խօսքի մէջ կ'ըսէ, որ ինքը մեր շտեմարանները պիտի օրհնէ, այսինքն Աստուած հետն է շատցնելուն։ Բայց խաբուածութիւն մը կայ այս աշխարհի մէջ, որ երբ որ դուն քիչ դրամ ունենաս, մի զոհաբերեր, որպէս հոգեւոր մարդիկ կը խօսիմ կոր ես։ Սատանան սուտ կը ղրկէ, մի զոհեր, պահէ։ Տասանորդ մի տար, պահէ։ Քիչ զոհէ կամ մի զոհեր, քիչ զոհէ չէ, կը ներէք, մի զոհեր, պահէ։ Բայց Աստուծոյ հաշիւը լման ուրիշ է։ Աստուած կ'ըսէ, տուողը կը ստանայ։ Աստուած չ'ըսեր, որ պահողը կը ստանայ։ Աստուած կ'ըսէ, տուողին կը տրուի։ Նայեցէք, եթէ մեր կեանքին մէջ Աստուծոյ հաշիւները ճանչնանք, եւ Աստուծոյ հաշիւները իր օրէնքներն են, շատ լաւ եթէ գիտնաս, կը գիտնաս ինչ է Աստուծոյ հաշիւները։ Եթէ մենք Աստուծոյ հաշիւները գիտնանք, մեր կեանքը իրական օրհնուած կ'ըլլայ։ Աստուած կ'ըսէ, որ տուողին կը տրուի եւ շատ կը տրուի։ Բայց Սատանան քեզի կու գայ կ'ըսէ, մի տար։ Եւ ասի կենդանի վառ օրինակ կայ հոստեղը, Քիմ Թագաւորաց, Եղիային եւ այրի կինին պատմութիւնը, որ կ'ըսէ, Տէրոջը խօսքը Եղիային եղաւ ըսելով. «Ելիր, Սիդոնացիներու Սարեփթան գնա ու հոն նստէ։ Ահա հոն որբեւայրի կնոջ մը հրամայեր եմ, որ քեզ կերակրէ»։ Աստուած Եղիային ըսաւ. «Գնա եւ հոն ես որբեւայրիի մը հրամայեր եմ»։ Թագաւորի մը չէ, մեծահարուստի մը չէ, որբեւայրիին հրամայեր է Աստուած։ Եա Աստուած, ի՞նչ է հաշիւներդ, եա։ Ինչո՞ւ մեծահարուստին չէ, ինչո՞ւ որբեւայրիին։ Մեր կեանքին մէջ չըլլան ասանկ ատեններ, Տէր, ինչո՞ւ։ Ի՞նչ է, ինչպէ՞ս։ Չեմ հասկնար կոր, այլ ինչո՞ւ։ Չենք ըներ ատանկ։ Իր հաշիւները ուրիշ են։ Բաներ կայ մենք չենք գիտեր, ինքը մեզմէ աւելին գիտէ։ Եւ անոր համար կրկնակի կ'օրհնէ, երբ որ իրեն հնազանդինք։ Ահա ան որբեւայրի կնոջ մը հրամայեր եմ, որ քեզի կերակրէ։ Անիկա ալ ելաւ, գնաց ու քաղաքին դուռը հասնելով, տեսաւ, որ որբեւայրի կին մը փայտ կը հաւաքէր։ Որբեւայրի կինը լուր չունի, որ ինքը հրամայուեր է վերէն։ Ընդհանրապէս, աս կինը ինքն իրեն փայտը կը հաւաքէ կոր, աղքատ, պիտի ուտէ, եւ ետքը պիտի մեռնի, ըստ իրեն։ Զանիկա կանչեց։ Ո՞վ։ Եղիան որբեւայրին կանչեց։ «Կ'աղաչեմ, ինծի ամանով քիչ մը ջուր բեր, որպէսզի խմեմ»։ Որբեւայրին տեսաւ աս մարդը իրմէ ջուր կ'ուզէ կոր, ջուրը հագին ունիմ, ուզածդ կու տամ, գնաց ջուր, կ'երթայ կոր որ ջուր բերէ, չէ՞։ Եղիան նայ ինչ ըսաւ ետեւէն։ «Ձեռքդ պատառ մըն ալ հաց առ ու ինծի բեր»։ Հոն կինը մէկ հատ կեցաւ։ Ջուր էր, մէկ կտոր հաց կայ, ի՞նչ կ'ուզես կոր հացէն։ Կինը ըսաւ. «Քու Տէր Աստուածդ կենդանի է, որ նկանակ չունիմ, դրամ չունիմ, որ երթամ բան մը առնեմ քեզի։ Բայց միայն կարասին մէջ մէկ փուրի չափ ալիւր կայ ու կուժին մէջ ալ քիչ մը իւղ կայ։ Ահա երկու կտոր փայտը կը հաւաքեմ»։ Կինը արդէն փայտը հաւաքելու մէջ էր, որ երթար ճաշ ընէր իրեն եւ տղուն։ «Որպէսզի երթամ զանիկա ինծի ու իմ տղուս համար եփեմ, ուտենք ու ետքը մեռնինք»։ Ատչափ յուսահատ կին մը, որ ուրիշ ուտելիք չունի։ Ժողովուրդ, մէկ հատ, մէկ հատ երեւակայեցէք։ Յուսահատ կին մը, որ ուրիշ ուտելիք չունի, իր ծրագիրը, երազանքը ուտեն եւ մեռնին է։ Ուրիշ երազանք չունի։ Աստուած այն կինին ընտրեց։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է, Աստուած այն կինին ընտրեց։ Ըսաւ, ես իրեն հրամայեր եմ։ Եղիան կրնար ըսել, Տէր, որո՞ւ հրամայեր ես։ Աստուած իրեն պիտի ըսէր, որ կին մը, որ իր երազանքն է, մէկ հաց ունի, ուտէ եւ մեռնի։ Ես իրեն հրամայեր եմ։ Գնա։ Եղիան կ'ըսէր, Տէր, թագաւորի չէ։ Երազանքը ուտել մեռնիլ է։ Եղիան անոր ըսաւ. «Մի վախնար»։ Ահա, հոս մտաւ Աստուծոյ հաշիւը։ «Մի վախնար, գնա ըսածիդ պէս ըրէ, բայց անկէ նախ, նախ», դեռ աւելի ցաւալի նախ, եանի, այսինքն առաջ, ո՞ւր էր, «նախ ինծի համար պզտիկ շոթ մը շինէ ու ինծի բեր եւ քեզի ու քու տղուդ համար ետքը շինէ»։ Աղքատը գիւղի մէջ տախտակ կը վառէ կոր, ասիկա աս կինը ուտելիք չունի, նկանակ չունի, դրամ չունի, մէկ կտոր մի քանի բան կայ, որ ինքը հացը ուտէ, եկեր է աս մարդը իրմէ, հաց կ'ուզէ կոր, միայն հաց ուզելն ա չէ, կ'ըսէ կոր՝ նախ ինծի բեր, հելա ինծի բեր, հետո դուն կեր։ Ով Տէր, ի՞նչ է քու հաշիւներդ։ Ինչպէ՞ս են քու հաշիւներդ։ Սիրելիս, աս հաշիւը զերօ էր։ Ֆիզիքական լոճիքով աս հաշիւը զերօ էր, բայց աս հաշիւը հոգեւոր աշխարհը կը տեսնէր, որ այս հաշիւը բարգաւաճում եւ օրհնութիւն էր եւ յաւիտենական օրհնութիւն էր, ոչ թէ միայն վայրկեանական։ Լսէ, մի վախնար, գնա ըսածիդ պէս ըրէ, բայց անկէ նախ ինծի բեր, ետքը դուն կեր։ Քանզի Իսրայէլի Տէր Աստուածը այսպէս կ'ըսէ։ Օ! Իսրայէլի Տէր Աստուածը կ'ըսէ, որ հաշիւները ուրիշ են։ Դուն մէկ հատ ունէիր, բայց ես եկայ, որ հաշիւները խանգարեմ։ Այն քիչը, որ այս աշխարհին համար քիչ էր, դուն երազեր էիր, որ ուտես մեռնիս, ես եկայ քու երազանքդ քանդելու, որովհետեւ ատ իմ երազանքը չէ, որ քեզի համար է, իմ երազանքը քեզի համար կեանք է, իմ հաշիւները ուրիշ է։ Սիրելիս, Աստծո հաշիւները ուրիշ են կեանքիդ համար։ Կեանքիդ համար Աստծո հաշիւները ուրիշ են։ Ելիր, շարժիր։ Տրտմութիւն մի ծրագրեր, մահ մի ծրագրեր, յուսահատութիւն մի ծրագրեր, մի ըսեր, որ յուսահատութեան պիտի ապրիմ, Աստծո հաշիւները ուրիշ են։ Ինչպէս կու գայ կը մտնէ, չես գիտեր, բաց եղիր իրեն, սպասէ իրեն։ Աստուած, լսէ, լսէ, Աստուած, Աստուած։ Չեմ գիտեր ինչպէս կ'ուզեմ, որ ասի մտցնեմ սրտին։ Աստուած ողջ է, ողջ։ Աստուած իրական է։ Յիսուս Քրիստոսի անունով, քու կեանքիդ մէջ ինչ որ արգելք կայ, որ արգելք կը կենայ կոր, որ դուն ճանչնաս, որ Աստուած ողջ է, իյնայ հիմա։ Իյնայ հիմա, կը հրամայեմ Յիսուսի անունով։ Եկէք անցնինք, նայենք ինչ եղաւ։ Գացինք տեղեր։ Նայիր։ Աստուած մտաւ հաշիւներ փոխեց։ Ըսաւ. «Ով կին, կարասէն ալիւրը պիտի չհատնի եւ կուժէն իւղը պիտի չի պակսի, մինչեւ այն օրը, երբ Տէրը երկրի վրայ անձրեւ տայ»։ Որովհետեւ այս ժամանակ անձրեւ չի կար, քանի տարի է։ Անոր համար ուտելիք ալ չի կար։ Եղիան եկաւ, Աստուած եկաւ Եղիային միջոցով եւ ամէն հաշիւները փոխեց։ Այն կինը, որ պատրաստուեր էր պզտիկ բանով ուտէ մեռնի, եկաւ Աստուած ինչ ըրաւ, հաշիւը փոխեց, ըսաւ. «Կարասէն ալիւրը պիտի չհատնի, կուժէն իւղը պիտի չպակսի, մինչեւ անձրեւ գայ»։ Վերջ։ Կինը գնաց ու Եղիային ըսածին պէս ըրաւ, ու անիկա եւ ինք եւ իր ընտանիքը երկար ատեն կերան, կարասէն ալիւրը չհատաւ ու կուժէն իւղը չպակսեցաւ։ Աս է մեր Աստուած։ Իր հաշիւները ուրիշ են։ Կու գայ իր հաշիւով, քու հաշիւներդ կը սրբէ։ Միայն իր հաշիւներուն բաց եղիր։ Հալելույա։ Հալելույա։ Շատ ատեն, երբ որ պիտի զոհաբերես, եղեր է որ քիչ պիտի զոհաբերես, իրական ատի ունեցածդ է, եւ քու մէջէդ այսպէս բան կ'ըլլաս որ քիչ է։ Եւ քու մտքիդ մէջ, հետս էք, չէ՞։ Եւ քու մտքիդ մէջ ձայն կու գայ, որպէսզի այդ քու քիչդ անարգէ։ Նայիր, Աստուած, երբ որ մեզմէ բան մը կը պահանջէ, զոհաբերութիւն, տասանորդէն զատ, զոհաբերութիւնը, օքէյ, Աստուած կը նայի, ո՞ւր, հոս։ Դուն կրնայ ըլլալ միլիոն տոլար ցաներ ես, բայց հոստեղդ ատի չէ ինչ որ Աստուած կ'ուզէ, որ ես միլիոն տոլար կը ցանեմ որ։ Հիմա միլիոն տոլար օրինակ կու տամ որ, երանի օրը գայ ատանկ ցանենք։ Օրինակ, եկուր, բան, քիչ մը բանով ըլլանք, նորմալ լոճիկով ըլլանք։ Օրինակ, դուն 100 տոլար կը ցանես կոր, չէ՞։ 100 տոլար։ Միւսը 5 տոլար կը ցանէ կոր։ Եթէ դուն 5 տոլար ցանողներէն ես, ասի չեմ գիտեր որու է։ Ասի Աստուած յատուկ խօսեցնէ կոր ինծի։ Եթէ դուն ատ մարդոցմէ ես, որ դուն իրական ատ 5 տոլարդ քեզի համար զոհ է, ոչ թէ աւելորդ է, զոհ է։ Դուն ատ 5 տոլարովդ կրնայիր ուրիշ բաներ ընել։ Աստուած ուրիշ հաշիւով կը նայի։ Մարկոս 12:41։ Յիսուս գանձանակին քով նստած կը նայէր, թէ ժողովուրդը գանձանակին մէջ ինչպէս ստակ կը ձգէ։ Չ'ըսեր որչափ ստակ կը ձգէ։ Կ'ըսէ ինչպէս ստակ կը ձգէ։ Յիսուս գանձանակին քով նստեր էր, ո՞ւր է պարկը, պարկը այսպէս է, չէ՞, հաշուենք, ասի պարկն է։ Յիսուս նստեր է, այդչափ համարձակ կը նայի։ Ո՞վ գիտէ Յիսուսին համար ինչ կ'ըսէին։ Վարդապետ է, գնա մէկ հատ ձգէ, հանգստանանք։ Ի՞նչ կ'ըսէ, կ'ըսէ, Յիսուս նստեր էր գանձանակին քով, կը նայէր, թէ ժողովուրդը ինչպէս ստակ կը ցանէ, ինչպէս, ինչ սրտով։ Անոր համար քու ատ քիչդ երբեք չանարգես։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Շատ հարուստներ շատ բան ձգեցին։ Աղքատ որբեւայրի մը եկաւ, երկու լումայ ձգեց։ Իր աշակերտները իրեն կանչելով ըսաւ անոնց։ Յիսուսը կանչեց աշակերտներուն։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, թէ այս աղքատ որբեւայրին գանձանակը ստակ ձգողներուն ամենէն աւելին ձգեց։ Ախ, սիրեմ քու հաշիւներդ, ով Տէր։ Հոն մեծահարուստները որչափ ձգեր էին, աղքատ որբեւայրիին երկու լուման Յիսուսին ուշադրութիւնը գրաւեց։ Ըսաւ որ աս կինին ձգածը աւելի էր ամենէն, որովհետեւ երկնքի հաշիւը ուրիշ է, աշխարհի հաշիւը ուրիշ է։ Քու հինգ լումադ, 5 դոլարդ քեզի կը վերադառնայ օրը, քան է 50,000 դոլարով ու աւելի։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Երբեք չի թերագնահատես քու պզտիկ գումարներդ։ Ցանէ պզտիկ գումարով ալ, կապ չունի, հոս կարեւոր է։ Կրնայ ըլլայ քու 5 դոլարդ, 5 դոլար կը խօսիմ, որ կրնայ 1 դոլար ըսեմ քեզի, հա՞։ 1 դոլարդ քեզի համար զոհ էր, դու այդ 1 դոլարովդ կրնայիր transportation-դ ապահովել, բայց դուն զոհեցիր։ Աստուծոյ աչքին այդ 1 դոլարդ 1000 դոլար է։ Ուրիշ են հաշիւները։ Ինքը իմաստուն պապա է։ Ինքը գիտուն պապա է, ինքը մանրուքներով, details-ները մտածող պապա է, ինքը ասպէս չէ, ինա մէկ, երկու։ Ինքը մանրուքները գիտցող պապա է։ Որովհետեւ ամէնքը իրենց աւելցածէն ձգեցին, բայց ասիկա իր չքաւորութենէն ունեցածին բոլորը ձգեց։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են, քու հաշիւներդ ուրիշ է։ Համար մը կայ, որ կ'ըսէ, Յիսուս ինքը ըսաւ, որ ան որ կ'ուզէ ինծի հետեւիլ, թող իր անձը ուրանայ եւ իմ ետեւէս գայ, խաչը շալկէ եւ իմ ետեւէս գայ։ Կ'ուզեմ լաւ լսես ասիկա։ Երբ որ Յիսուս ասի ըսաւ, ըստ քեզի, քեզի եւ ինծի կանչեց չարչարանքի՞։ Ոչ, շատ լաւ լսէ։ Քեզի եւ ինծի չարչարանքի կանչեց, երբ որ ըսաւ, անձդ ուրացիր, խաչդ վերցուր եւ իմ ետեւէս եկուր։ Հոստեղը արտաքին պատկերով եւ առաջին անգամ որ մէկը կը կարդայ ասիկա, փախուստ չունինք։ Առաջին անգամ logic-ով, մարդկային առումով, աս համարը երբ որ կարդանք, միտքերնիս կու գայ չարչարանք, խաչ։ Ասանկ պատկեր կու գայ։ Աչքերնուս առջեւ պատկեր կու գայ, որ մենք պիտի չարչարուինք, խաչդ վերցուր, ետեւէս եկուր, անձդ ուրացիր, չէ՞։ Ատ պատկեր կու գայ։ Կը մտնենք այդ ընթացքի մէջ, իրական ատակ կ'ըլլայ։ Իրական այդ միտքը ինչ որ կ'երեւակայենք, արցունք կայ։ Ախ, համբերանք կայ, Տէր, հատէ յա, թող փոխուի։ Ծունկ ծռել կայ, գին վճարել կայ։ Գին վճարել կայ։ Բայց ետքը ի՞նչ է։ Ետքը օրհնութիւն է, սիրելիս։ Յիսուս ըսաւ, չի կայ մէկը, որ ինքը ձգէ հայր, ձգէ մայր, ձգէ զաւակ, տուն, տեղ, ունեցուածք ինծի համար, եւ ինքը կրկնակի չառնէ թէ հոս, թէ յաւիտենութեան մէջ։ Չի կայ։ Անպայման պիտի առնես։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Աստուած կ'ըսէ, անձդ խաչէ, որպէսզի ապրիս։ Անձդ կորսնցուր, որպէսզի գտնես։ Ուրիշ է հաշիւը։ Եթէ դուն Աստուծոյ հաշիւի մէջ չի մտնես եւ ուզես, որ քու անձդ գտնես դուն, պիտի կորսնցնես։ Եթէ ուզես, որ անձդ չուրանաս, պիտի կորսնցնես։ Անոր համար, սիրելի ժողովուրդ, ինծմէ ձեզի խրատ, քոյրական խրատ։ Չի փախիս խաչէն։ Չի փախիս Գողգոթայի ճանապարհէն։ Չի փախիս Գեթսեմանիի պարտէզէն։ Չի փախիս անձդ ուրանալէն, չի փախիս։ Եթէ կ'ուզես Աստծոյ հետ քալել, եթէ կ'ուզես, որ Աստուած քեզի հզօր ձեւով գործածէ, եթէ կ'ուզես ասի, չես կրնար փախիլ։ Փախիս նէ, չես կրնար, չի կրնար Աստուած քեզի գործածել։ Աստծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Միայն կը տեսնես, որ դուն ուրացեր ես անձդ, խոնարհեցուցեր ես, քու հպարտութիւնը գամեր ես խաչին վրայ, քու նախանձը գամեր ես խաչին վրայ, ամէն ինչը, միայն կը տեսնես Աստուած քեզի կը գործածէ կոր։ Կրնամ որ բացատրել, չէ՞։ Աստծոյ հաշիւը լման ուրիշ է։ Աստուած քեզի կրակէ, մկրտութենէ կ'անցնէ, որպէսզի ետքը քեզի փառքի տանի։ Որպէսզի կարենաս դուն փառքը շալկել, որովհետեւ դուն գիտես, երբ որ հասնիս այն տեղը, գիտես, որ դուն չես, ինքն է։ Իր հաշիւները ուրիշ են։ Մի փախիր կրակի մկրտութենէն։ Չի փախիս։ Եթէ փախիս, կը կործանուիս, հաւատա կ'ըսեմ։ Եթէ մենք փախինք այն կրակէ, նայ, մի վախնար կրակէ մկրտութիւն բառէ, մի վախնար գին վճարելու բառէ։ Կը վախնաս կոր ասանկ բառերէ։ Ամեն ինչ գին պիտի վճարեմ։ Քշքշ ըլլայ։ Վճարէ գինը։ Համարձակ եղիր։ Լուրջ կ'ըսեմ։ Մեր անձը խաչը կը հանենք, Յիսուսն ալ մեզի իր փառքով կը փառաւորէ։ Իր հաշիւները ուրիշ են։ Հալելույա։ Ուրիշ կրօնը կ'ըսէ՝ մաքրուիր, եկուր։ Մեր Աստուած, պիտի չըսէ մեր կրօնը։ Պիտի ըսէ մեր Աստուած։ Ուրիշ չաստուածներ կ'ըսեն՝ գնա լուացուիր, մաքրուիր, եկուր, մեր Աստուած կ'ըսէ՝ եկուր, կը մաքրեմ։ Մեր Աստծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Լսէ, եթէ դուն սխալի մէջ ես, մեղքի մէջ ես, յիշէ, որ Աստծոյ հաշիւը ուրիշ է, քու լոճիքիդ հաշիւը ուրիշ է։ Աստուած չ'ըսեր, սիրելի տղաս, սիրելի աղջիկս, գնա, հոն անկիւնը կեցիր, մէկ հատ դուն քեզի գտիր, մաքրուիր, սրբուիր, եկուր, որ ես քեզի ընդունիմ։ Աստուած, մեր Աստուած, այնպիսի Աստուած չէ։ Մեր Աստծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Մեր Աստուած կ'ըսէ, ով պիղծ, եկուր, որ ես քեզի սրբացնեմ։ Երբ որ մենք Աստծոյ քով երթանք, այն ատեն կը սկսինք սրբանալու։ Մէկը իր ուժերով եւ իր կարողութիւններով չի սրբանար։ Ուրիշ հաշիւներ մի մտածէք։ Մեղքեր, կապանքներ, շղթաներ, հպարտութիւն, նախանձութիւն, վերը որ ըսի ա, կրակէ մկրտութիւն, իր հետը, իրմով կ'անցնիս։ Մեղքերու մէջ ես, կապանքներու մէջ ես, շղթաներու մէջ ես։ Քու եւ իմ Աստծոյ հաշիւը ուրիշ է, կ'ըսէ՝ եկուր, զաւակս։ Եկուր, եկուր, մի հեռանար, ո՞ւր կը հեռանաս, ես պիտի մաքրեմ քեզի։ Ուրիշ է իր հաշիւը։ Չի հեռանաս Աստուծմէ։ Հետս ես, քու սխալիդ պատճառով չի հեռանաս, գնա իր քովը, ինքը քեզի կը մաքրէ։ Հալելույա։ Ամենաաղուոր բանը։ Մեր Աստուած, եկուր չըսած, հարցում հարցնեմ։ Դուն ունիս 1000 դոլար, կամ ունիս հինգ հատ լաւ բարեկամ, կամ ունիս հինգ հատ տուն։ Մի քանի օրինակներ պիտի բերեմ։ Okay։ 1000 դոլարէն 1 դոլարը եթէ կորսուի, դուն 1 դոլարէն ետեւէն կ'երթա՞ս։ 1 դոլարս կորսուաւ, ո՞ւր է։ Ո՞ւր է։ Սիրելի, 1 դոլար կորսուաւ, ո՞ւր է։ Մայք, չի կայ 1 դոլար, հոն դէ 999 դոլար կայ։ Գնաս կ'ըսես, աման, 1 դոլար, թող երթայ, 999 քովս է։ Չէ՞։ Ո՞վ կ'ընէ ատանկ։ Ո՞վ մէկին ետեւէն կ'երթայ։ Հեչ մէկերնիս։ Աստծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Աստուած 99-ն կը ձգէ, մէկին ետեւէն կ'երթայ։ Հիմա պիտի ըսես, ատի մարդ է, ատի դրամ է, կապ չունի։ Քեզի համար արժէքաւորը ի՞նչ է։ Քրիստոսին համար արժէքաւորը մենք ենք։ 99-ն կը ձգէ, սիրելի ժողովուրդ։ Յիսուս, ինչպէ՞ս է քո հաշիւը։ 99 ունիս, մէկին ետեւէն ինչո՞ւ կ'երթաս։ Խօսք մը կայ, շատ կը սիրեմ։ Կ'ըսէ, երբեք Յիսուսին հաշիւը չէի հասկնար, թուաբանական հաշիւը չէի հասկնար, որ ինչու 99 ձգելով մէկին ետեւէն կ'երթար, մինչեւ այն ատեն որ մէկը ես եղայ։ Մէկը։ 99 ձգելով ո՞ր մէկն է։ Եւ հաշիւները ի՞նչ է մեր Աստծոյ։ Դուն աս ամէնուն մէջ նայէ քու կեանքդ։ Նայէ քու իրավիճակդ։ Նայէ քու ֆինանսի վիճակդ, նայէ քու ընտանեկան վիճակդ, նայէ քու առողջական վիճակդ, նայէ ամէն վիճակներդ, սերունդիդ, զաւակներուդ, նայէ, նայէ, ամէն աչքիդ առջեւ բեր։ 99 ձգելով մէկին ետեւէն կ'երթայ, ի՞նչ հաշիւ է ասի։ Հաշիւներ փոխող Աստուած, իր հաշիւը ուրիշ է։ Դուն գիտես որ դուն ամէն առտու պիտի ելլես, աս ինչ բանը պիտի ընես, կեանքդ աս է, կու գայ ինքը մէկ օրուայ մէջ հաշիւները կը փոխէ։ Խալաս։ Մէկ հատ մենք մեզի գանք։ Իրաւ կ'ըսեմ։ Արթննանք։ 99 ձգող, մէկին ետեւէն գացող Աստուած ունինք։ Երկու հաց, հինգ ձուկը 5000 կերակրող Աստուած ունինք։ Ժողովուրդը բերաւ, աշակերտները բերին, Յիսուս ըսաւ՝ ի՞նչ ունինք։ Աշակերտները ըսին՝ Տէր, երկու ձուկ, հինգ հաց, ճիշդ կ'ըսեմ որ կամ հակառակ է։ Երկու հաց, հինգ ձուկ, երկու ձուկ, հինգ հաց։ Ըսէք ի՞նչն է, ո՞ր մէկն է։ Երկու ձուկ, հինգ հաց։ Ասի միշտ կը շվարիմ։ Երկու ձուկ, հինգ հաց ունինք, ըսին, վարդապետ։ Միայն ասի ունինք, չի բաւեր։ Յիսուս իրենց հետ conversation-ի չի մտաւ։ Ըսաւ՝ նստեցուցէք իրենց, հատէ։ Իմ հաշիւներս ուրիշ են։ Զաւակներս, հաշիւս ուրիշ է։ Դուք իրենց նստեցուցէք, մնացածը մի խառնուիք։ Ձեր խառնուելիքը չէ, ըսաւ Յիսուս։ Ձգեցէք իմ հաշիւս մտցնեմ։ Եւ իր հաշիւը 5000 կերակրել էր։ Ինչո՞վ։ Բրավո։ Ահա, այս է մեր Աստուած։ Մեր Աստծոյ հաշիւը լման ուրիշ է։ Կ'ուզես իր հաշիւը մտնէ կեանքիդ մէջ։ Հաշիւներդ մէկ կողմ դիր։ Լոժիքդ մէկ կողմ դիր։ Նայ, Աստուած մեզի չի կանչեր տգէտութեան, հա՞։ Չի կանչեր, որ մենք անիմաստուն կամ տգէտօրէն ապրինք։ Ատոր չի կանչեր, ատի չէ։ Ինքը կ'ուզէ քու լոժիքդ մէկ կողմ դնես, որ կը խանգարէ իրեն, կ'ըսէ, քու իմաստութեանդ մի վստահիր, հապա ամէն ճանապարհներուդ մէջ Տիրոջ ճանչցիր։ Այսինքն ամէն ճանապարհներուն մէջ իր հաշիւները ճանչցիր, որովհետեւ յանկարծ չես գիտեր ինչ կ'ըլլայ, քոյրիկս։ Մէկ անգամէն հաշիւները կը փոխուի կեանքիդ։ Մէկ անգամէն հաշիւները կը փոխուի կեանքիդ։ Ասանկ կ'ուզեմ որ նայիր։ Չես գիտեր ինչ կ'ըլլայ, քոյրիկս, մէկ անգամէն հաշիւները կը փոխուի կեանքիդ։ Ըսես, «Իւհ»։ Աս էր։ Մէկ անգամէն հաշիւները կը փոխուի կեանքիդ, քոյրիկս, երկու զոյգ պզտիկ կ'ունենաս։ Զոյգ։ Տարիներ չի կայ, զոյգ։ Հո։ Աստուած եթէ պիտի օրհնէ, եթէ հաշիւները պիտի փոխէ, ոչ կը նայի տարիքի, ոչ կը նայի մարմինիդ, ոչ կը նայի գրպանիդ, ոչ կը նայի զաւակներուդ, ոչ կը նայի քու տարիքիդ, քանի տարեկան ես, Աստուած եթէ պիտի փոխէ ամէն ինչ, ինքը ի մէկ հատ կը փոխէ առանց բան մը հաշիւ ընելու։ Նայիր, ես քեզի մորֆին չեմ տար կոր, հա՞։ Չեմ տար կոր մորֆին, որ իմ աման լաւ զգաս, օխ, եղաւ, լաւ եղանք, ելնենք մէկ ժամ լաւ կը զգանք, յետոյ գնաց։ Ես քեզի ճշմարտութիւնը կը խօսիմ կոր։ Աստուած այսպէս Աստուած է։ Եթէ դուն ամբողջ կեանքդ ասի չի պահես, ուրեմն իրավիճակներուն ձգեր ես որ իշխեն։ Ուրեմն ձգեր ես որ իրավիճակը աւելի մեծ երեւի, քան Աստուած։ Անոր համար կ'ըսենք եւ կ'աղաղակենք, հաճիս աղօթքի կեանք ունեցիր։ Հաճիս ամէն ինչ ըրէ աղօթքի կեանք ունենաս։ Մի ըսեր ժամանակ չունիմ, ամենամեծ սուտն է։ 5 վայրկեան, 5 վայրկեան դուն տրամադրէ Աստուծոյ, 5 վայրկեան։ Տէր, եկեր եմ աս 5 վայրկեանը հետդ անցնելու, Հայր, գիտեմ ամէն օրը շատ զբաղ եմ, բայց ես քեզի կարօտցեր եմ, հետդ կ'ուզեմ որ ժամանակ անցնեմ, Տէր, օրհնէ ինծի, Տէր, խաղաղութիւնով լեցուր, ես կը մեծարեմ քեզի, ես քեզի շատ կը սիրեմ, ամէն ինչ քու ձեռքերուդ մէջ կը դնեմ, ինծի օծէ, ներէ, առաջնորդէ, ասանկ 5 վայրկեան։ Աստծոյ համար աս 5 վայրկեանը մէկ ժամէն աւելի է։ Կրնամ որ բացատրել, չէ՞։ Շատ կարեւոր է ասիկա, որովհետեւ մենք կ'ըսենք ժամանակ չունինք, բայց եթէ դուն հոս, նայ, հոս ուզես, Դուն 5 վայրկեան չէ, 1 ժամը կը գտնես։ Ուզող մարդը ամէն ինչ կրնայ ընել։ Որովհետեւ Աստուած քու կողքդ է, որ ընես այդ բանը։ Որովհետեւ քու ուզածդ աղօթքի կեանք է, քու ուզածդ պղծութիւն չէ, ատոր համար Աստուած արդէն հետդ է, ճանապարհներ բացեր է քեզի։ Միայն դուն այո ըսէ։ Ծափէ Աստծո։ Հալելույա։ Վերջին երկու համարները հասանք։ Դաւիթ եւ Գողիաթը։ Դաւիթին համար, կը ներէք, Սաւուղին համար եւ մնացած Իսրայէլի ժողովուրդին համար Գողիաթը ինչպէս պէտք է մեռցուէր։ Հագուստով, նիզակով, սուրով։ Սաւուղը բերաւ իր հագուստը, իր պատերազմական հագուստը բերաւ Դաւիթին հագցուց։ Դաւիթ, եկոր ասի հագուիր, դուն չես կրնար պատերազմել աս Գողիաթին դէմ։ Ասի տարիներով պատերազմող է, չէ՞։ Ո՞վ կը յիշէ։ Դաւիթին ատանկ ըսին, որովհետեւ իրենց հաշիւը ուրիշ էր։ Բայց Դաւիթին համար իր երկնաւոր հօր հաշիւները ուրիշ էր։ Իրեն դրին իրենց հաշիւները, վրան դրին իր սաղաւարտը, սուրը, չեմ գիտեր ինչ։ Դաւիթ ըսաւ. «Հանեցէք, հանեցէք ասի ինծմէ։ Ես ասոնց վարժ չեմ, իմ հաշիւներս ուրիշ են, իմ պապայի հաշիւները ուրիշ են, ձեր հաշիւները ուրիշ են, հանեցէք ասիկա»։ Հանեցին, ասոնք զարմացան, որ աս ինչ կ'ընէ կոր, Գողիաթին դէմ կ'ելլէ կոր։ Դուն երեւակայէ հիմա, դուն քու քեզի իրավիճակներուդ դէմ, Գողիաթին դէմ ելեր ես։ Քեզի կ'ըսեն՝ ասանկ ըրէ, ատանկ ըրէ, ասանկ ըրէ, չէ՞։ Դաւիթը ի՞նչ ըրաւ։ Ես իմ հաշիւներս ուրիշ է, ըսաւ։ Ի՞նչ վերցուց հետը։ Պարսատիկ եւ քար։ Դաւիթին համար հաշիւը լման ուրիշ էր։ Գողիաթին սպաննելու համար Դաւիթին հաշիւը մէկ քար էր։ Մէկ քար։ Նայիր, դուն չես գիտեր, շատ ատեն քու իրավիճակիդ լուծումը մէկ քար կ'ըլլայ, բայց դուն ուրիշ հաշիւ կը փնտռես։ Կրնայ ըլլալ քու իրավիճակիդ փոփոխութեան համար ամէն ինչ, չէ, ճամբայ ելեր ես, հասցեր ես, հոս հասցեր ես, պիտի հոս չեմ երթար, որ կամերան երեւի, հոս հաշուէ վերջինն է, հոս հասցեր ես, պիտի վերջանայ, չէ՞։ Հա՞։ Քեզի համար հաշիւները ուրիշ են, կ'ըսես, չեղաւ, չըլլար կոր, կը յուսահատիս, ետեւ կ'երթաս։ Միջատ հոս էր, հասցեր էիր։ Նայիր, չես գիտեր։ Արաբերէն բառ մը կայ, չեմ գիտեր թէ ասի Լիբանանի մէջ կ'ըսեն։ بين ليل وضحاها։ Կ'ըսէք հոս։ Այսինքն, գիշերը առտու ըլլալուն պէս, այսինքն գիշերուայ արագութեան պէս, դուն չես գիտեր, բան մը կը փոխուի։ Կրնայ ըլլալ քու իրավիճակիդ փոփոխութիւնը մէկ քար է։ Մէկ քար, բայց քու հաշիւներով շատ երկար բաներ պիտի ընես։ Կրնայ ըլլալ քու իրավիճակիդ փոփոխութեան համար մէկ աղաղակ է։ Կանգնիս եւ ըսես. «Տապալիլ Գողիաթ, չեմ գիտեր, չեմ գիտեր, ես իմ օրինակ կը բերեմ կոր, դուն նայիր»։ Բայց քու հաշիւներդ գիտես ինչ են։ Է, ասի ասանկ պէտք է ըլլայ, ասի ասանկ չըլլայ նէ, հոս չի հասնիր։ Է, ճիշդ է։ Աս մարդկային լոճիկը մտնայ ա։ Աստուած կ'ըսէ. «Զաւակս, մէկ հատ հանդարտ կեցիր»։ Գողիաթը պիտի սպաննուէր նիզակով, սուրով, չեմ գիտեր ինչով։ Մէկ քար։ Մէկ քար։ Ճակատէն երեսին վրայ ինկաւ։ Նոյնիսկ իյնալու հաշիւը ուրիշ էր։ Ինքը պէտք է ետեւ իյնար։ Չէ՞։ Հաշիւը ուրիշ էր։ Աստուած իրեն երեսին վրայ ինկացուց։ Ինչո՞ւ, որպէսզի տեսցնէ, որ ինքը կը խոնարհուի, խոնարհուեցաւ։ Ուրիշ է հաշիւը։ Իրավիճակդ այնպէս կը փոխուի, հաշիւը ուրիշ է Աստծո։ Սպասէ այսօրուընէ վերջ հրաշքներ։ Լսէ, մարգարէական վերցուր, այսօրուընէ վերջ հրաշքներ սպասէ։ Աստծո հաշիւները ուրիշ են։ Չես գիտեր վաղը, տարիներ սպասուած աղօթքդ կը պատասխանուի, ինչպէս չես գիտեր, Աստծո հաշիւը ուրիշ է։ Տարիներ աղօթեր ես քու զաւակիդ փրկութեան համար, մենակ տեսնես վաղը եկեր է ծունկի, կամ պրոբլեմ մը եղեր է, սիրելիս, Աստուած բան փոխեն, քիչ մը պրոբլեմա կ'ըլլայ։ Մէկ հատ տակնուվրայութիւն կ'ըլլայ, հետո ամէն ինչ տեղը կու գայ, մի վախնար ատանկ տակնուվրայութիւններէ։ Ատենը, շրջան մը ես բանի մը համար աղօթեր էի, եւ յանկարծ տակնուվրայութիւն մը եղաւ իմ ընտանիքի մէջ։ Ըսի. «Հայր, ի՞նչ է ասի»։ Այո, Աստուած ինծի յիշեցուց, իմ աղօթքներն է, որ ասի բերաւ, որպէս ամէն ինչ տեղը գտնէ։ So, ատոր համար մի վախնար։ Կրնայ ըլլալ վաղը ասանկ մէկ հատ փոթորիկ մը ըլլայ, չի վախնաս, հանդարտ մնա, ռաւա, cool։ Եւ ամէն ինչ Աստուած իր տեղը կը դնէ, եւ կը գիտնաս, որ ինքը հաշիւներ փոխող Աստուած է։ Երիքովի պարիսպը, պարիսպ, ո՞րչափ պէտք է իյնար։ Պարիսպը ո՞րչափէն պէտք է իյնաս։ Երեք ժողովուրդ, պարիսպ կը հասկնանք ինչ է, չէ՞։ Ալահա որ կ'ըսենք։ Բերդ։ Այն պարիսպները չեմ գիտեր ինչով կրնան փլել։ Այն պարիսպը, Երիքովի պարիսպը 7 օրուայ մէջ ինչով ինկաւ։ Բարձր ըսէ։ Աղաղակով պարիսպ իյնալ ո՞ր մէկն է։ Որո՞ւ հաշիւներու մէջ է այդ ծրագիրը։ Որո՞ւ հաշիւներու մէջ է։ Երեւակայ ամէնից մէկ հատ էլ պոռանք, հաճիս, եկէք։ Ա, պոռա, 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 մի վախնար, պոռա, մի ամչնար, պոռա։ Ա, պոռա, պոռա։ Բան մը շարժաւ, բան մը շարժաւ, չի շարժաւ, չի շարժաւ։ Ժողովուրդ, բան մը կ'ըսեմ կոր, լոճիքէ վերը դուրս է, որովհետեւ ժողովուրդը ատի ըրին։ Աստուած ըսաւ՝ եօթներորդ աղաղակին աղաղակեցէք եւ պարիսպը պիտի իյնայ, ամէնը, ա, ըրին, ինկաւ։ Ես ձեզի մասը կ'ընեցնեմ, որ գիտնանք Աստուածաշունչը, որ լոճիքէ վեր է։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Հոն տեղէն մէկ հոգի, Յեսուին թիմէն մէկ հոգի չըսաւ, որ Յեսու, աղաղակով իյնալը ո՞ր մէկն է։ Մէկը բան մը ըսաւ, չէ գրուած։ Ամէնը, այո եւ ամէն, գացին եւ աղաղակեցին։ Եւ ինկաւ։ Որովհետեւ մեր Աստուած լոճիքով չ'աշխատիր, իր հաշիւները ուրիշ են։ Ինքը կ'ըսէ եւ կ'ըլլայ։ Ինքը կ'ըսէ՝ ծովը բացուիր, ծովը կը բացուի։ Ինքը կ'ըսէ՝ ծովը ցամքիր, ծովը կը ցամքի։ Աստուած ծովը բացաւ Իսրայէլի ժողովուրդին առջեւ, ցամքեցուց, ցամաքով անցան։ Ուրիշ տեղ, ուրիշ տեղ, ցամաքը կ'ըսէ, որ անապատը կը ծաղկեցնեմ քեզի համար։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Աբրահամը եւ Ղովտը, Աբրահամ եւ Ղովտ, երբ որ իրար հետ իրենք ելան, ո՞վ գիտէ ասոր պատմութիւնը։ Աբրահամ եւ Ղովտ, երբ որ իրենք իրար հետ ելան, գացին երկիր մը, եւ այդ երկիրը իրենց համար շատ պզտիկ էր։ Okay։ Իրենց հարստութեան համար, իրենց ոչխարներուն համար, իրենց ծառաներուն համար շատ պզտիկ էր։ Անոր համար իրենց աղախինները իրարու հետ կը կռուէին։ Եկաւ Աբրահամը, Ղովտին ըսաւ. «Ղովտ, մենք ազգականներ ենք, եկուր մենք իրար հետ լաւ մնանք, որպէսզի լաւ մնանք, պրոբլեմ չըլլայ, եկուր զատուինք, որովհետեւ մեր աղախիններու մէջ կռիւ կ'ըլլայ կոր։ Եկուր, դուն ընտրէ այն երկիր, եկուր ելլենք ընտրենք, դուն ընտրէ, ինչ որ ընտրես, ես հակառակը կ'երթամ»։ Աբրահամը առաւելութիւնը տուաւ իր Ղովտին։ Մինչեւ հիմա յստակ է, ով որ պատմութիւնը չի գիտեր, շատ արագ ձեւով պատմեցի։ Աբրահամը առաւելութիւն տուաւ Ղովտին եւ ըսաւ. «Ղովտ, դուն ընտրէ»։ Ղովտը ելաւ, լոճիքով Ղովտը։ Ինչո՞վ Ղովտը, լոճիքով։ Ելաւ եւ ասանկ նայեցաւ եւ տեսաւ Յորդանանի կողմը գետեր, աղուոր երկիր, կանաչութիւն, որ ինչի կը նմանէր, Եգիպտոսին կը նմանէր։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ։ Կ'ըսէ Եգիպտոսի նման կանաչ պտղաբեր էր։ Եւ այդ կողմը ո՞ր կողմն էր։ Սոդոմ Գոմորին կողմն էր։ Ղովտը գնաց, ընտրեց իր լոճիքով։ Չ'ըսեր որ Աբրահամը ընտրեց անապատը։ Աստուածաշունչը չ'ըսեր։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, եւ Աբրահամը մնաց այն երկիրը, երկիրին անունը կու տայ։ Okay։ Եւ այն երկիրը անապատի ձեւով, շատ բան չի կար, պտուղներ, բերքեր, արտեր չի կար, չորութիւն կար։ Եւ Աստուած իրեն հազիւ որ Ղովտը ընտրեց գնաց, Աստուած ըսաւ. «Ելիր վրանէդ, նայիր, ես աս ամէն երկիրը քեզի պիտի տամ»։ Եւ Աբրահամին մնացած այդ չոր ու ցամաք երկիրը դարձաւ Քանանու երկիրը, խոստացուած երկիրը։ Ղովտը իր լոճիքով գնաց, բերքով, արտով, աղուոր երկիր գնաց։ Բայց Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Աստուած քեզի համար իր կամքին մէջ մնացիր, նայիր, գաղտնիք տամ։ Իր կամքին մէջ մնացիր, ինքը քեզի համար անապատը կը ծաղկեցնէ, Քանանու երկիր կ'ընէ։ Քանանու երկիր կ'ընէ, նայ, չեմ, ետ կ'ըսեմ, մորֆին չեմ տար կոր քեզի։ Աստուածաշունչը ճշմարտութիւն, մեր Աստուծոյ ճշմարտութիւնը կը խօսիմ կոր։ Եթէ դուն Աստուծոյ կամքի մէջն ես, եւ այդ Աստուծոյ կամքը ներկային քեզի համար չոր ու ցամաք է, տրտմութիւն է, անապատ է, չեմ գիտեր ինչ է, Աստուած քեզի կանչեր է, որ Լիբանանի մէջ մնաս, բայց դուն չես ուզեր կոր, չէ՞, խոստում ունիս Աստուծմէ, կամ քու ֆինանսական կեանքիդ մէջ, կամ քու ընտանեկան կեանքիդ մէջ, դու ներկային չոր ու ցամաք է, բայց դուն գիտես Աստուծոյ կամքի մէջն ես։ Լսէ, Աստուած երկիր կը փոխէ քեզի համար։ Աստուած քու ընտանիքի, քու գործիդ, քու սերունդիդ, չեմ գիտեր, չեմ գիտեր, դուն դիր, դուն դիր, դուն դիր, դուն, գործիդ տեղը, ազգականները, չեմ գիտեր, դրացիդ քեզի կը նեղացնէ, որ դրացիդ կը հանէ կամ քեզի նոր տուն կու տայ, քու անապատդ կը ծաղկեցնէ։ Լոճիքով մի վարուիր, Ղովտը գնաց, եւ ի՞նչ եղաւ այդ պտղաբեր երկիրը, ի՞նչ եղաւ։ Կրակ ինկաւ վերէն եւ մոխիր դարձաւ։ Մոխիր դարձաւ։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են։ Եթէ մնաս Աստուծոյ հաշիւին մէջ, աննորմալ օրհնուած կ'ըլլաս ամէն ինչով։ Թէեւ նեղ կ'ըլլայ ատեններ, թէեւ դժուարութիւն կ'ըլլայ, հոն ալ դժուարութիւն կայ, հա՞։ Ըսեմ ատի քեզի, Աստուծմէ հեռու է, այնպէս դժուարութիւն կայ։ Դեռ անցեալները քոյրիկիս կ'ըսէի կոր, ոչ հարազատ քոյրիկիս, Քրիստոսով քոյրիկիս, որ մենք օրհնուած ենք, թէեւ մենք հիմա նեղութիւններ ունենք, բայց մենք օրհնուած ենք, որովհետեւ մեր նեղութեան մէջ Աստուած մեր հետն է։ Յոյս ունինք։ Լսէ, դուն հիմա պրոբլեմ ունիս, մէկ հատ ինձ նայիր։ Պրոբլեմ ունիս, չէ՞։ Բայց յոյս ունիս, որ պրոբլեմդ փոխուի, չէ՞։ Որովհետեւ Յիսուս կայ։ Է, աշխարհի մէջ պրոբլեմ ունին, բայց յոյս չունին։ Իրենց յոյսը դրամն է, եւ ատանկ ա դրամը տեղ մը կայ, այլեւս կը գոցուի։ Չեմ ըսեր, որ դրամը բանի մը չօգներ, կ'օգնէ, բայց տեղ սահմանափակ է։ Լոժիքով չի շարժինք։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են, մեր հաշիւները ուրիշ են։ Մեր Աստուած անապատն ալ մեզի համար կը ծաղկեցնէ։ Հերիք է, որ մենք իր հետը երթանք։ Ամէն։ Հալելույա։ Եկէք ոտքի ելլենք։ Թող փառաբանութեան խումբը գայ։ Հալելույա։ Ժողովուրդ, օրհնուեցա՞ր։ Կը խնդրեմ, իրական ինչ որ խօսք ստացար, ըսէ. «Հայր, թող որ աս խօսքը իմ կեանքիս մէջ հազարապատիկ պտուղ բերէ»։ Աղօթէ, որ իրական աս խօսքը պտուղ բերէ, հոստեղէն մտնելով հոսկէ չելլէ։ Սրտանց խնդրէ ասիկա Աստուծմէ, հաճիս։ Մէկ օրինակ եւս ու աղօթենք։ Ո՞վ գիտէ Նէեման եւ Եղիսէին։ Եղիսէն մարգարէ էր, Նէեման թագաւոր էր։ Աս մարդը հիւանդութիւն ունէր, կարծեմ բորոտ էր։ Եւ գնաց ինքը բժշկուելու։ Երբ որ գնաց ուրիշ թագաւորի քով բժշկուելու, Եղիսէն լսեց եւ ըսաւ, լուր ղրկեց եւ ըսաւ. «Ըսէք քո թող քովս գայ, որպէսզի ինքը բժշկուի»։ Եւ իրեն լուր տուին, որպէսզի երթայ իր քովը, մարգարէին քով երթայ եւ թագաւորը բժշկուի։ Եւ երբ որ թագաւորը կ'երթար, եւ ինքը ահագին նուէրներ առաւ, ոսկի ու չեմ գիտեր ինչ, մէկ խօսքով որչափ նուէր տարաւ։ Եղիսէն ի՞նչ ըսաւ։ Դուռին առջեւէն իր պահակին միջոցով, օքէյ, խօսք ղրկեց. «Հաշուէ եկեր է թագաւորը քովս, ես ծառայողի մը կ'ըսեմ, նայիր, գնա իրեն ըսէ, թող աւազանին մէջ, գետին մէջ եօթը անգամ իջնէ, ելլէ, կը բժշկուի»։ Է, աս մարդը ոսկիով, նուէրով եկեր է։ Երեւակայէ, աս մարդը եկեր է, քեզի 100,000 դոլար բերեր է, մի քանի քիլօ ոսկի բերեր է, մի քանի քիլօ փախլավա բերեր է, մի քանի քիլօ չեմ գիտեր ինչ բերեր է, սուրճ բերեր է, քեզի պատուեր է, որ իրեն բժշկես, մարգարէանաս։ Դուն իրեն կ'ըսես, գնա իրեն ըսէ, թող երթայ ջուրին մէջ մկրտուի, ելլէ, կը բժշկուի։ Կ'ըսես իրեն, կմտածես, ասի ասչափ փախլավա բերեր է, ասչափ դրամ բերեր է, մէկ հատ նստիմ հետը սուրճ խմեմ, ձեռքս վրան դնեմ, աղօթեմ, պատուեմ իրեն, թող այդպէս մկրտուի, թող այդպէս բժշկուի ասիկա։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Կապ չունի։ Եղիսէն ըսաւ, թող երթայ։ Երբ որ ասիկա թագաւորը լսեց, զայրացաւ, բարկացաւ, ըսաւ. «Ես մինչեւ հոս եկեր եմ, որ ինծի աղախինին ըսէ երթամ ես միայն ջուրի մէջ մտնեմ ելլեմ, բան մըն ալ չեմ ըներ», ըսաւ։ Կը ձգէր կ'երթար կոր։ Թագաւորին ծառաները աղաչեցին, ըսին. «Թագաւոր, հաճիս, մինչեւ հոս եկեր ենք, եկուր աս մարդուն ըսածը ընենք, բան մը չես կորսնցներ։ Մէկ հատ փորձէ։ Կրնայ ըլլալ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է»։ Աս ես կ'աւելցնեմ կոր։ Թագաւորը համոզուեցաւ իր ծառաներուն ըսածէն, գնաց, գնաց։ Եօթը անգամ իջաւ, ելաւ, եօթը անգամ։ Ի՞նչ կապ ունի աւազանը բժշկութեան հետ, եօթը անգամ իջնէ ելլէ մէկը։ Ի՞նչ կապ ունի։ Մէկ հատ դուք թագաւորին, լսէ, թագաւոր, ձի, հարստութիւն, փառք եւ պատիւ ունի, իր հոգեվիճակը նայիր։ Գացեր է, ամէն մարդ իրեն կը նայի կոր ինքը։ Կ'իջնէ կ'ելլէ կոր, ժողովուրդ, լսէք։ Ես ասոնք կ'ընեմ կոր, որ հասկնանք, որ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Թագաւորը կը սպասէր, որ ինքը պատուուէր, ինքը յարգուէր, ինքը իւղով օծուէր, ինքը ձեռնադրուէր ու բժշկուէր։ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ էր, գիտես ինչ էր նաեւ։ որ ինքը խոնարհուի։ Թագաւոր ես դուն, գնա, իջիր ելիր։ Խոնարհուիր։ Եօթներորդ անգամ կ'ըսէ, իջաւ եւ ելածին պէս բորոտութիւնը իրմէ գացեր էր։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ հնազանդեցաւ։ Որովհետեւ Աստուծոյ հաշիւը ուրիշ է։ Նայիր, ինչ որ այսօր հաշիւներ ունէիր քու ամէն պրոբլեմներուդ մէջ, ամէնը աղբը թափէ։ Ամէն հատ տետրակները պատռէ։ Հիմա հաշիւի տետրակ չպատռես։ Հոգեւոր բաներ կ'ըսեմ կոր քեզի, օքէյ։ Ամէնը մէկ կողմ դիր այսօր, կանգնիր տուն երթաս, ըսէ. «Տէր, ես այսօրուընէ վերջ քու հաշիւներդ կը սպասեմ կոր։ Ես այսօրուընէ վերջ քու հրաշքներդ կը սպասեմ կոր։ Ես այսօրուընէ վերջ կը սպասեմ կոր տարիներէ սպասուած իմ աղօթքներու պատասխանը»։ Տարիներէ։ Երեք շաբաթ առաջ հովիւը հոս մարգարէացաւ բեմին վրայ։ Ըսաւ որ, չեմ գիտեր թէ կը յիշէք, ըսաւ որ մարգարէական վերցուր, այս շաբաթ քու երկար տեւած, տարիներէ տեւած աղօթքիդ պատասխանը պիտի ստանաս։ Վերցուր եւ քուկդ դարձուր, ըսաւ։ Ես այն շաբաթուընէ բռներ եմ։ Մէկ շաբաթ անցաւ, չեղաւ։ Երկու շաբաթ անցաւ, չեղաւ։ Կը սպասեմ որ մինչեւ հիմա, չորրորդ շաբաթն է։ Կ'ըսեմ որ Տէր, քու ժամանակներդ ուրիշ է, մեր ժամանակները ուրիշ է։ Կրնայ ըլլալ տակաւին դեռ մէկ շաբթուայ մէջ ենք։ Չեմ գիտեր։ Ես կը սպասեմ որ մինչեւ հիմա այդ իմ աղօթքի երկար տարիներէ տեւած իմ աղօթքի պատասխանը կը սպասեմ որ։ Կ'ըսեմ որ Հայր, ինծի չի հետաքրքրեր ֆիզիքական շաբաթը, ինծի կը հետաքրքրէ երկնային շաբաթը։ Քու շաբաթներդ ուրիշ է, մեր շաբաթները ուրիշ է։ Քանի ըսիր, պիտի ըլլայ։ Ես կը սպասեմ որ։ Երկրորդ Պետրոս 3:8 կ'ըսէ. «Տիրոջ մօտ մէկ օրը 1000 տարուայ պէս է եւ 1000 տարին մէկ օրուայ պէս է»։ Մէկ օրը 1000 տարի, 1000 տարի մէկ օր, իւֆ։ Ասի ո՞ւր գրուեր է, ասի ո՞ր ֆայլասուֆը կ'ընէ, ասի ո՞ր գիտունը կ'ընէ, ասի ո՞վ է, ասի միայն մեր Աստուած կ'ընէ, միայն, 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 ուրիշ մէկը չի կրնար ընել։ Դուն ահա որու կը պաշտես կոր։ Ահա որու կը ծառայես կոր, լսէ, արթնցիր, մէկ հատ ասանկ ըրէ։ Զարկ մէկ հատ դուն քեզի։ Իմ տեղս զարկ քեզի, ասանկ ըրէ։ Ըսէ նայէ ով է քու Աստուածը։ Խոնարհ եղիր, զարկ մէկ հատ։ Ո՞վ է քու Աստուածը, ո՞վ է, ո՞վ է, ո՞վ է մեր Աստուածը։ Թող այդ յայտնութիւնը պայթի։ Թող այդ ամէն մէկէն կ'ուզեմ որ նայիլ յայտնութիւնը պայթի։ Հոսկէ ելած եւ վաղը առտու ետ ռութինով գործի տեղը գանգատ դժգոհանքով եթէ արթննաս, Սատանան կ'ըսէ. «Պարապի կ'երթայ կոր աս եկեղեցի»։ Աստուած չ'ըսեր, հա՞։ Լսէ ինծի։ Աստուած յոյս ունի ամէն օր քեզմէ։ Աստուած չ'ըսեր որ ասի պարապի կ'երթայ կոր եկեղեցի։ Սատանան կ'ուրախանայ, կ'ըսէ ասի պարապի կ'երթայ կոր եկեղեցի։ Մենք իրեն խաբեր ենք։ Կամ յամառ կ'ըլլաս, հոգեւոր յամառ, մինչեւ վերջ, մինչեւ փոփոխութիւն գայ, կամ ալ սատանային ուղղութեան կ'երթաս, կը գանգատիս։ Վերջին համարը։ Եսայի 55:8-էն 9։ Քանզի իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդները չեն, ու իմ ճամբաներս ձեր ճամբաները չեն, կ'ըսէ Տէրը։ Հապա որչափ երկինքը երկրէն բարձր է, այնչափ իմ ճամբաներս ձեր ճամբաներէն բարձր է, եւ իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդներէն բարձր է։ Մենք ո՞վ ենք, որ նստինք խորհուրդներով, մտքերով մեր ճանապարհները գծենք։ Մէկ առաւել մէկ հաւասար է երկու։ Ինչո՞ւ։ Մէկ առաւել մէկ հաւասար է 10,000, մտցուր 10,000-ը։ Ուրիշ է խորհուրդները, ուրիշ է ճանապարհները։ Կը սպասես ուրիշ։ Այսօր հաւատքով պիտի մտնես ատոր մէջ։ Նայիր։ Տիրոջ հոգին այսօր խօսեցաւ։ Ինքն էր խօսողը, ինձ մէկ քրտինք թափաւ միայն։ Այդ քրտինքը ցանկը պարապի չերթայ։ Լսէ, կեանքդ պիտի փոխուի։ Պիտի մտնես այն հոսքի մէջ, Աստծո հաշիւներու մէջ։ Մէկը 1000, երկուքը 10,000, ոչ թէ 2000։ Մտիր այդ հաշիւի մէջ։ Թող մտնէ երկնքի հաշիւը քու հաշիւիդ մէջ։ Թող մտնէ երկնքի թուաբանութիւնը քու թուաբանութեանդ մէջ։ Խալաս, վերջ, թուաբանութիւնդ մէկ կողմ դիր։ Մէկ կողմ դիր քու թուաբանութիւնդ, հաշիւներդ մէկ կողմ դիր, ինչպէս պիտի ըլլայ։ Պէտք է այսպէս ընենք, որ այսպէս յաջողի։ Պէտք է ասանկ ընեմ, պէտք է երկար մէկ տարի ծոմ պահեմ։ Կրնայ Աստուած քեզի ըսէ, եօթը օր ծոմ պահէ։ Կրնայ Աստուած քեզի ըսէ, մէկ ժամ ծոմ պահէ։ Հետը քալէ, լսէ ինչ կ'ըսէ կոր։ Իր հաշիւը ուրիշ է։ Ամէն։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք մեր Աստուած։ Հաճի սիրտդ բաց հիմա, պատրաստ է, ասանկ, ասանկ, ընդունիր այն հաւատքը, խնդրէ, ըսէ՝ Տէր, ինծի օգնէ, որ ես հաւատամ։ Կասկածներ ունիմ, անհաւատութիւն կայ իմ մէջ, վախեր կայ իմ մէջ, տրտմութիւն կայ իմ մէջ, չեմ գիտեր, ասոնք ինծի արգելք են, հինէն մնացած հիասթափութիւն, հինէն մնացած վատ փորձառութիւն, եւ ասոնք ամէնը արգելք են։ Ասանկ խօսիր Աստծոյ հետ, հաճիս։ Խնդրէ։ Հաշուէ մինակդ աղօթքի սենեակիդ մէջ ես։ Խօսիր հիմա հետ, բաց սիրտդ։ Ըսէ՝ հինէն մնացած ամէն բան, որ ես հաւատացեր եմ եւ չէ եղած, ատի ինծի յուսահատեր է եւ հիասթափեցուցեր է, եւ ես ատոնց պատճառով այսօր չեմ կրնար կոր նորին հաւատալ։ Ես այսօր գիտցայ, որ քու հաշիւները ուրիշ են։ Ես այսօր գիտցայ, որ դու մէկ օրուայ մէջ եւ մէկ ժամուայ մէջ կեանքս կը փոխես, իրավիճակս կը փոխես։ Ես այսօր գիտցայ, որ երկար տեւած իմ աղօթքներու պատասխանը դու մէկ օրուայ մէջ կու տաս։ Հալելույա։ Ես այսօր գիտցայ, որ մէկ օրը քու քովդ 1000 տարուայ պէս է եւ 1000 տարի մէկ օրուայ պէս է։ Սիրելի, զարկ դուռը Աստծոյ։ Զարկ այդ դուռը, կ'ըսէ, զարնողին կը բացուի, խնդրողին կը տրուի։ Աստուած պատրաստ է կեանքդ փոխելու, Աստուած պատրաստ է քու կեանքիդ մէջի հաշիւները փոխելու։ Աստուած պատրաստ է քու մէջդ փոխելու, քու սիրտդ փոխելու, քու կեանքդ, քու անձդ, քու միտքդ, քու զգացումներդ փոխելու, պատրաստ է։ Բաց, ընդունիր, իր հաշիւները ուրիշ են։ Հալելույա։ Յիշէ ամէն այդ օրինակները, Գողիաթը, Նէեման, Աբրահամը, Սարան, Ղովտը, յիշէ ասոնք։ Հալելույա։ Հալելույա։ Ընդունիր, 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 որ Աստուած հիմա գործէ։ Հայր, Յիսուսի անունով կը խնդրենք քեզմէ, Տէր, թող հիմա գայ քու ազատագրող զօրութիւնդ քու ժողովուրդին վրայ, իմ Աստուած, հաճիս։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, Տէր, ամէն կուրութիւն թող հեռանայ, ամէն խուլութիւն թող հեռանայ, Տէր, թող ամէն անհաւատութեան ժայռերը, անհաւատութեան լեռները իյնան, իյնան, Հայր։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, ամէն մէկ քու զաւակին հիմա օգնես, որ իրենք ելլեն այդ ամէն անհաւատութենէ։ Ամէն մէկ քու աղջիկին, ամէն մէկ քու տղային օգնես, որ իրենք ելլեն այդ հիասթափութենէն։ Ուր որ Սատանան իրենց խաբեր է, Հայր, ուր որ իրենց կեցուցեր է, ուր որ իրենց, Տէր, հիասթափութիւնով, անցեալով կեցուցեր է, Տէր, կը խնդրեմ։ Ուր որ իրենց ներկայով կեցուցեր է, Հայր, կ'աղաղակեմ հիմա իրենց տաս նոր նայուածք։ Օգնես իրենց, որ իրենք ելլեն անհաւատութենէն։ Իյնայ անհաւատութիւնը, իյնայ հիասթափութիւնը, քու ներկայութեանդ առջեւ երեսի վրայ իյնան, եւ իմ Աստուած, կ'աղաչեմ, կ'աղաչեմ, Հայր, որ հիմակուընէ, այսօրուընէ, թող ամէն մէկու կեանքը փոխուի, իրենց նայուածքը փոխուելով, իրենց անձը փոխուելով։ Չեմ գիտեր ինչպէս, Հայր, հիմա հպուիս ամէն մէկուն, հիմա ամէն մէկուն մէջ բան մը ցանես, ինչ որ աւելորդ է հանես, ինչ որ պակաս է լեցնես, քո կրակով լեցնես, քո կրակով վատ կրակները մարես, քո կրակով սուտ կրակը մարես, քո կրակով, Հայր, դեւերէն ազատես, քո կրակով ինչ որ դեւերու ներկայութիւն կայ ազատես, չեմ գիտեր ինչպէս կ'ընես, բայց գիտեմ կ'ընես, ըրէ իմ Աստուած, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, օ, հալելույա։ Բաց սիրտդ, սիրելիս, բաց սիրտդ, աղօթքի մէջ եղիր, Աստուած հիմա հոս գործողութիւն կ'ընէ կոր։ Մի նայիր ժամին, մի նայիր որեւէ մէկ բանին, հիմա այն ժամն է, որ քու կեանքը փոխուի, հիմա այն ժամն է, որ երկնքի հաշիւը գայ, հիմա այն ժամն է, որ ֆիզիքական լոճիքի հաշիւները կանգնին եւ այլեւս ըլլայ քու կեանքի մէջ երկնային հաշիւը, որ մէկին տեղ 10, ոչ թէ երկու, հալելույա։ Շնորհակալ ենք, Հայր, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, ըրէ այն ինչ որ կ'ուզես, մենք բաց ենք քո առջեւ, մենք այլեւս կը խնդրենք երկնքինը, մենք այլեւս կը խնդրենք քու գինդ, ոչ թէ այս աշխարհինը, ոչ թէ այս աշխարհի հաշիւը, այլ քո հաշիւները, որտեղ մենք երկնային քաղաքացի ենք, երկնային քաղաքացի ենք, այս աշխարհէն չենք, մենք քո զաւակներն ենք, ոչ թէ այս աշխարհէն ենք, անոր համար մեր կեանքի մէջ ըլլայ քո կամքը, քո հաշիւները։ Հալելույա, հալելույա, այո, երգէ, հալելույա։ Բարձրեալ է, հզօր է, տիրում է յաւիտեան, Տէրն է իմ արքաների արքան։ Տէրն է իմ արքաների Հալելույա։ Արքան։ Երգէ, երգէ եւ հետը խօսիր, եւ հռչակէ. Տէրն է իմ արքաների արքան։ Իմ Աստուած ամէն բանի կարող է։ Այո, հաշիւներ փոխող է։ Հալելույա։ Բարձրեալ է ինքը։ Հզօր է, զօրաւոր է։ Եւ յաւիտեան կը տիրէ, յաւիտեան կը տիրէ։ Այո։ Այո, հալելույա։ Ով Աստուած, դու մեր իմ Աստուած կարող է ամէն բան։ Բարձեալ, բարձեալ է, հզօր է, տիրում է յաւիտեան։ Տէրն է իմ արքաների արքան։ Գահը, ալէլուիա, նրա փառքով է լի։ Հռչակէ, որ իր գահը փառքով լեցուն է։ Զօրութեամբ, ողորմութեամբ։ Ես նրա, ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ալէլուիա, ամենակարող։ Ես նրա զաւակն եմ։ Աստուածն է իմ։ Առանց մյուզիքի, ժողովուրդ, բարձր ձայնով։ Ես նրա զաւակն։ Առանց մյուզիքի։ Լսէ, լսէ։ Նա է իմ Աստուածը, հռչակէ։ Ամենակարող, ալէլուիա, Աստուածն է իմ։ Մէկ հատ ալ։ Յիշեցուր դուն քեզի։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, մէկ հատ ալ։ Ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ալէլուիա, ըսէ դուն քեզի, յիշեցուր։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող։ Վերջին անգամ։ Աստուածն է իմ։ Ալէլուիա։ Մարգարէական է, ժողովուրդ, աս երեք։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ես նրա զաւակն եմ։ Ես նրա, այո, զաւակն եմ։ Մենք իր զաւակներն ենք։ Նա է իմ Եւ ինքը մեր Աստուածը, եւ ինքը մեր Հայրը։ Ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ինքը մեր Հայրն է, եւ մենք իր զաւակներն ենք։ Ալէլուիա։ Եւ մեր պապայի հաշիւները կ'ըլլան մեր կեանքի մէջ։ Ով բարձրեալ Հայր, ով ամենակարող Հայր, ով որ ողորմած ես։ Ախ, Յիսուս։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող Աստուածն է։ Ալէլուիա։ Այսօր մնամ յիշէ, յիշէ, որ եթէ մոռցեր էիր, որ դուն որու զաւակն ես։ Յիշէ, որ դուն իր զաւակն ես։ Յիշէ, յիշէ, յիշէ։ Ամէն իրավիճակիդ առջեւ ըսէ, ես իր զաւակն եմ։ Իմ երկնաւոր Հօր հաշիւները ուրիշ են։ Իմ պապան ուրիշ հաշիւ կ'ընէ։ Դժոխք, դուն ուրիշ հաշիւ կու տաս, բայց իմ պապան ուրիշ հաշիւ կ'ընէ։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Նա է իմ Հայրը։ Նա է իմ Հայրը։ Աղաղակէ։ Եւ իմ Հայրը ամենակարող է։ Գահը նրա փառքով է լի, զօրութեամբ, ողորմութեամբ։ Հռչակէ հաւատքով։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ալէլուիա։ Ժողովուրդ, մէկ հատ պիտի երգենք, ես նրա զաւակն եմ։ Գործնական քայլ կ'ընենք կոր հիմա։ Լսէ, գործնական քայլը շատ մեծ իմաստ ունի։ Դուն հիմա ձեռքերդ պիտի բարձրացնես։ Ով որ ես, պզտիկէն մեծ, գործնական քայլ պիտի ընենք։ Ժողովուրդ, ծառայողներ, ձեռքերդ բարձրացուցէք, ոտքի կանգնեցէք։ Ոտքի, ոտքի ելէք։ Ձեռքդ այսպէս բարձրացնես։ Եւ պիտի աղաղակես. «Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը», պիտի յայտարարես ասի։ Հոգեւորի մէջ պիտի յայտարարես, լսէ։ Ասի գործնական քայլ է հոգեւորի մէջ։ Դաւանանք է ասի հոգեւորի մէջ, դաւանանք։ Դուն կրնայ ըլլալ առօրեայիդ մէջ շատ բաներ դաւաներ ես, որ ուղղակի Աստծոյ որդիութենէն հաներ ես դուն քեզի։ Ուրիշ բաներ դաւաներ ես եւ ըսեր ես, որ քու հայրը ուրիշ է։ Կրնայ ըլլալ դաւաներ ես, որ քու հայրը յուսահատութեան ոգին է, տրտմութեան ոգին է, տխրութեան ոգին է։ Չեմ գիտեր ինչեր յայտարարեր ես։ Հիմա, դուն հիմա գործնական քայլ պիտի նես։ Ձեռքդ բարձրացուր։ Հաճիս, եթէ չընես, դուն քու վրայէդ կ'երթայ։ Բարձրացուր համարձակ եւ յայտարարէ, որ ես իր զաւակն եմ եւ ինքն է իմ Աստուածը, ամենակարողն է իմ Աստուածը եւ ոչ ուրիշը, եւ իր հաշիւները կու գան իմ կեանքի մէջ։ Ալէլուիա։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ես նրա, ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ես նրա, ես նրա զաւակն եմ, նա է իմ Աստուածը, ամենակարող Աստուածն է իմ։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա, Հայր։ Ալէլուիա։ Մենք իր զաւակներն ենք։ Ինքը մեր Հայրն է։ Օ, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Փառք, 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 փառք քեզի, Տէր։ Փառք մեր Հայրը, մեր Հայրը, մեր Հայրը, մեր Հայրը, մեր Պապան։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Օ, ալէլուիա, մենք իր զաւակներն ենք։ Ալէլուիա։ Մենք իրն ենք, ինքը մերը։ Մենք իր զաւակներն ենք, աղջիկներն ենք, տղաներն ենք, եւ ինքը մեր պապան է։ Եւ մեր պապայի հաշիւը ուրիշ է։ Ուրիշ է։ Այսպէս, ու ամէն բան կը փոխուի։ Ամէն։ Ամբողջ կեանքդ, ոչ թէ այս շաբաթը, այս խօսքը աղաղակէ քու մէջէդ։ Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են։ Այսօրուընէ վերջ, ինչ որ իրավիճակ կը տեսնես, բան մը կը խօսի չէ, իրավիճակը կը խօսի չէ, իրավիճակ կը տեսնես, ասանկ ատիկ կը խօսի, միտք կու գայ։ Կ'ըսես նայիր, Աստուծոյ հաշիւները ուրիշ են, քու եւ իմ հաշիւները ուրիշ են։ Ես կը բերեմ Աստուծոյ հաշիւը իմ կեանքի մէջ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Ամէն սրտով ծափէ եւ փառաբանէ։ Այն օրը որ կանչեմ քեզ կը պատասխանես։ Եթէ նեղութեան մէջ գնամ կ'ապրեցնես, թշնամիներիս վրայ։ Կը ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիդեոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը կայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։